Tide, di 21st de ɔf Ɔktoba 2020. 2 wiks ago, wi bin de na ya de dil wit di kɔrɔpshɔn insay palimɛnt ɛn di wisulblowa dɛn. Ɔnɔrebul Hindolo Moiwo Gevao na bin wan pɔsin we bin spik in maynd wetin i tink se de apin na palimɛnt. Umaru Fofana na in bin tɔk wit am, ɛn i se i nɔ go shay awe fɔ se kɔrɔpshɔn de insay palimɛnt. As wi de dil wit da wan de, Ɔnɔrebul Ibrahim Tawa Conteh sɛf se dɛn tray fɔ twist in an we i bin de tray fɔ prob di Minister of Information about the SALCAB issue. So wetin bin gɛt fɔ apin? Di Ɔnɔrebul Ibrahim Tawa Conteh bin gɛt fɔ rizayn in pozishɔn, ɛn nɔto in wan o, ɔl di ɔda wan dɛn we de na di kɔmiti bin gɛt fɔ fala sut. So palimɛnt bin dɔn de tɛl wi se dɛn de kam, dɛn go dil wit dɛn wan ya. Lo and behold, di Sierra Leone Parliament dɔn bigin tek di akshɔn we dɛn bin tɛl wi se dɛn go tek. Lɛ wi nɔ fɔgɛt se there is another action we Salone Parliament prɔmis Center for Accountability and the Rule of Law, we na CARL, ɛn Institute of Governance Reform, we na IGR, we na dɛn pul dɛn perception survey on corruption, we de sho se kɔrɔpshɔn de insay palimɛnt. Palimɛnt prɔmis dɛn wan dɛn de bak. So sɔntɛm wi go de pan dis, dɔn dɛn kɔt-awt kam fɔ dɛn wan dɛn de. Bɔt dis gɛt fɔ dil wit kɔrɔpshɔn. I gɛt fɔ dil wit kɔrɔpshɔn. Ɛn pipul dɛn we na palimɛnterian dɛn we de insay di palimɛnt, insay di aws, se kɔrɔpshɔn de de. Dɛn di Speaker of the House nɔ gladi fɔ dat. I nɔ gladi. Yu bin de na ya, di intavyu we i gi na BBC ɛn ɛvritin, wi bin dɔn le ɔltin na tebul. So dis na jɔs a follow-up ɔf wetin i bin prɔmis se gɛt fɔ kam fɔ dɛn wan ya. Na in a wan mek wi kam luk insay tide. Bikɔs tide, i tan lɛk se kɔrɔpshɔn insay palimɛnt dɔn de fɛt bak. Instead of palimɛnt fɔ tray fɔ klin di aws, lɛ wi ol am de. Mek a jɔs kɛr dis COVID-19 status update fɔ tide. 600 tɛst na in di labs dɛn analayz. 600 tɛst na in di labs dɛn analayz. Out of the 600 tɛst, onli wan pɔzitiv kes na in wi gɛt. Can I say it's good? Or ivin do wi nɔ want ivin dis wan we wi gɛt, a tink fɔ 600 ɛn wi onli gɛt wan, bikɔs wɛnɛva wi kin de dɛn 600 tu, na da tɛm de wi kin gɛt lɛk di 5, di 6, di 7 ɛn di 8. Bɔt fɔ 600 ɛn gɛt wan, wi de op fɔ gɛt 600 tɛst conducted ɛn wi gɛt ziro. Bɔt fɔ naw, na wan. Ɛn di wan na frɔm Western Area Urban. Western Area Urban. Mek wi luk pan di ɔda nɔmba dɛn. Na di status update. Bikɔs ɔf di wan we wi dɔn gɛt, di wan we wi dɔn gɛt tide, di cumulative confirmed positive case dɔn go 2,337. 2,337. For the past 24 hours, nɔbɔdi nɔ day to COVID-19. So we still stand at 73. Di wan dɛn we de in isolation centres, we de rispɔnd to tritmɛnt we gɛt COVID-19 we di gɔvmɛnt nɔ bɔt, na 493. For the past 24 hours, wi gɛt siks pipul we rikɔva frɔm COVID-19. And so, bikɔs ɔf da siks de, wi dɔn gɛt naw a total number of 1,771. Di wan dɛn we de in quarantine na 161. Di wan dɛn we dɔn discharge frɔm quarantine na 11,747. Mek wi chɛk di Mano River Union kɔntri dɛn kwik kwik. Fɔ di nyu kɔnfam kes dɛn fɔ tide, Sierra Leone gɛt wan, Guinea gɛt 20, Liberia gɛt tri, ɛn Ivory Coast gɛt 19, with a total number of 42 new cases dɛn na di Mano River Union kɔntri dɛn. Ɛn di dɛt, di cumulative death, Sierra Leone 73, Guinea 70, Liberia 82, ɛn Ivory Coast 121, we lɛf wi with a total number of 346 pipul we dɔn day to COVID-19 na di Mano River Union kɔntri dɛn. As always, rimɛmba se COVID-19 i rial, so kip yusɛf sef. Du wetin di wɛlbɔdi pipul dɛn de se, so dat yu nɔ go gɛt caught up with the virus. Wi de kam naw dip into wi program fɔ tide. As a bin tɛl wi na di ɛdlayn, Sierra Leone Palimɛnt bin prɔmis fɔ tek akshɔn agens dɛn palimɛnterian dɛn we de rɔn dɛn mɔt dɛn. Yɛ, dɛn se there is a way we dɛn fɔ tɔk wetin dɛn wan tɔk. Bɔt bikɔs dɛn du am in di manner and fashion we dɛn du am, Salon Palimɛnt go tek akshɔn agens dɛn. And indeed, wi dɔn bigin si Salon Palimɛnt de tek akshɔn. Bɔt dis wan go mek yu lɛf yu mɔt, de wɔnda, ɔ yu luk se, wetin nyu egen sɛf naw? What have we not seen in this present fifth parliament we wi gɛt na Salon? Wetin wi nɔ dɔn si? Wi nɔ dɔn si polis ɛnta de, dɛn drɛg palimɛnterian dɛn kɔmɔt na do? Wi nɔ dɔn si di kayn we we the Speaker of the House was installed? Wi nɔ dɔn si aw 10 members of parliament dɛn, dɛn pul dɛn kɔmɔt ɛn bring nyu wan dɛn? Wetin lɛf we wi nɔ dɔn si? Wi nɔ dɔn yɛri frɔm palimɛnterian we de tray fɔ du di kɔrɛkt tin, se dɛn wan twist in an biɛn in bak? Wi nɔ dɔn yɛri frɔm palimɛnterian we de insay de, we de si se i de na difrɛn kɔmiti dɛn fɔ se bribery ɛn kɔrɔpshɔn de insay palimɛnt? Wetin lɛf we wi nɔ dɔn yɛri insay dis palimɛnt? Wetin lɛf? So yu go se, it's not new. It is what it is. Ɔ yu go se, nɔ, nɔ, wi de gɛt am rɔng. Nɔto so, nɔto so. If nɔto so, na aw? Ɛp mi mek a ɔndastand dis. If yu se nɔto so, na wi de gɛt am rɔng, dɛn na aw? Na aw? Bikɔs Salon Palimɛnt, a ɔlwez kin tɔk na ya se di kayn we Salon Palimɛnt tek dɛnsɛf insay da kɔntri de. Oke. Mek wi go fɔs aw Salon Palimɛnt ripɔt dis yɛstade. Salon Palimɛnt tɛl wi yɛstade se dɛn apruv 11 presidential nominees dɛn. Until yu no se wi Salon pipul dɛn, wi nɔ kin lɛk fɔ rid in detail. So insay da rilis de we Salon Palimɛnt gi wi fɔ tɛl wi se dɛn dɔn apɔynt ɔ dɛn dɔn agri wit di prɛsidɛnt fɔ se dɛn 10 pipul ya fɔ sav ɔnda di administreshɔn. Di tri las paragraf dɛn insay da patikyula stetmɛnt we Salon Palimɛnt put, na de dɛn chuk wetin apin wit Honourable Indolo Gevao ɛn Honourable Ibrahim Tawa Conteh. Naw a jɔs rid am aw dɛn tɛl wi. Dɛn se, following the alleged act of misconduct as per provision in the 1991 Constitution of Salone and the House Rules of Procedures, four honorable member of parliament have been committed to the Parliamentary Committee on Privileges and Ethics for investigation. Frɔm da tɛm, yu mɛmba, we dɛn se, frɔm da tɛm we dɛn se dɛn go dil wit dɛn. So naw dɛn de tɛl wi se dɛn dɔn rɛdi fɔ dil wit dɛn. Dɛn se afta da misconduct, bikɔs dɛn kam tɔk. Dɛn se na misconduct bikɔs wetin? Bikɔs dɛn tɔk. Wetin dɛn tɛl wi, we nɔ de insay di well of parliament. Dɛn kam mek wi no. Ɔ sɔntɛm wisɛf bin dɔn gɛt da perception based on IGR ɛn CARL dɛn ripɔt. Wi bin jɔs nid sɔmbɔdi insay de fɔ kam kɔnfam am fɔ wi. So dɛn kam kɔnfam am fɔ wi. So bikɔs ɔf dat, palimɛnt nɔ gladi. I se dɛn dɔn kɔmit dɛn fo mɛmba dɛn ya to the Parliamentary Committee on Privileges and Ethics for investigation, pending approval by the House for complaint relating to intimidation and verbal abuse, indecent and derogatory text message, unverified corruption allegation against Parliament on BBC Focus on Africa, and alleged arm twisting by the leadership of Parliament resulting in resignation. Dɛn tu las wan dɛn, na dɛn wan dɛn de wi bin no bɔt. Dɛn ɔda tu ɔp wan dɛn, wi nɔ bin no, na dɛn kam tɛl wi naw. Oke, dɛn se the following members of parliament so referred are presumed innocent until proven otherwise by the said committee's investigation and recommendations for adoption by the House. Dis patikyula stetmɛnt, a gɛt an intavyu we a de kam ple, we go mek yu no se na leta ɔn na in dɛn wan kam tinap se dɛn nɔ gilti, dɛn inosɛnt until proven guilty. Bɔt insay palimɛnt, i tan lɛk se dɛn bin dɔn se ɔlrɛdi dɛn gilti. Bɔt mek wi kɔntinyu. Dɛn pipul ya, dɛn inklud Honourable Momoh Bockarie, Honourable Mohamed B. Shaw, Honourable Indolo M. Gevao, and Honourable Ibrahim Tawa Conteh. Pending investigations, Honourable Indolo Gevao and Ibrahim Tawa Conteh have been suspended from all activities of parliamentary committees. The Honourable Speaker had announced and the House had voted for the reconstitution of parliamentary committees relating to chairman, deputy chairman, and membership. So dɛn tu ya, dɛn dɔn sɔspɛnd dɛn. So naw, di Speaker of the House dɔn se dɛn gɛt fɔ adjɔst. Sins dɛn tu ya, dɛn de pan sɔspɛnshɔn, ɔ ɛnibɔdi we bin de tek pat de pan sɔspɛnshɔn, dɛn gɛt fɔ adjɔst so dat biznɛs go kɛri ɔn as usual. Dɛn yu go wɔnda se wich wan? Is it the corrupt business we dɛn dɔn de du? Na in dɛn wan kɛri ɔn. So bikɔs dɛn tu ya luk wan bi whistleblower, luk wan tɔk, so na dɛn wan dɛn de, dɛn wan, oke. Ol am, ya? Ol am de. Mek wi kam wetin apin na 98.1 dis mɔnin. Bikɔs afta dis prɛs rilis dɔn kɔmɔt frɔm palimɛnt, a tɛl yu se palimɛnt, di ɛdlayn we dɛn gi am, se na 10 pipul dɛn na in dɛn apruv, bɔt insay de, na de dɛn chuk dis wan we a rid fɔ yu so. Lɛ wi lisin wetin palimɛnt tɛl di neshɔn tide, dis mɔnin, na 98.1. Listen to this. Good morning, Mr. Turay, and welcome to the program. Good morning, Asma. Good morning, the people of Sierra Leone. So yɛstade wi si raytɔp usay wi ɔndastand se palimɛnt bin sɔspɛnd tu ɔnɔrebul mɛmba ɔf palimɛnt dɛn. Yu go kɔnfam dis? Yeah, that's very true. And Honorable Hindolo Mweu Gevao and Honorable Ibrahim, you know, Tawa Conteh. So far, di palimɛnt dɔn tro a moshɔn we di Leader of Government Business, we na Honourable Matthew Sakuma, ɛn di Leader of the Opposition bin sɛkɔnd am, we na Honourable Chernor Ramadan Majuba, ɛn dat dɛn go remain suspended until the Committee on Privileges go luk into di mata ɛn go ripɔt dɛn findings to Parliament. Ɛn so na dat apin yɛstade. Ɛn ɔlso, Honourable Momoh Bockarie ɛn Honourable Mohamed Billo Shaw, ɛn dɛnsɛf gɛt fɔ apia bifo di Committee on Privileges on allegations of, you know, intimidation and verbal abuse, and also indecent text messages relating to two female members of parliament. Ɛn we wan na frɔm Kailahun District ɛn di ɔda na frɔm Moyamba District with regards to the female members of parliament. Ɛn we so far mek allegation se dɛn members of parliament dɛn de yuz sɔm, you know, intimidation and verbal abuse as well as indecent text messages against dɛn pɔsin. Ɛn kɔmplent we dɛn bin dɔn put forward bifo di palimɛnt, ɛn di palimɛnt dɔn tɔt am fit se dɛn fɔ luk into di ishu dɛn de tru di Committee on Privileges. And for Honourable Noel Gibau, of course, you allude to that already, na dat i bin kɔnfam to di corruption perception survey we CARL bin du ɛn on institutions na di kɔntri, including Parliament, we se Parliament na one of the corrupt institutions dɛn na di kɔntri. Ɛn Honourable Indolo Moyo Gibau bin gi an interview to the popular BBC Focus on Africa program, usay i kɔnfam se yɛs, issues surrounding, you know, corruption de tek ples na Parliament. Ɛn i go ahead fɔ ɛksplen as chairman of the committee ɛn aw dɛn de go about that. Ɛn so se na the image and dignity of the house, ɛn dat i gɛt an opportunity, you know, fɔ go bifo di Committee on Privileges ɛn go prodyus evidence ɔ ɛksplen in side of the story. And with regards to Honourable Ibrahim Tawa Conteh, we na di former chairman for Transparency and Accountability Committee, yeah, with issues surrounding investigation of SALCAB and accusing the leadership of Parliament of arm twisting him in the process of doing his job. So di palimɛnt frown at that, ɛn ɔlso dat i fɔ go ɛksplen, you know, bifo di Parliamentary Committee on Privileges as to how the leadership of Parliament am twist am, we mek i nɔ ebul fɔ du in wok as a member of Parliament and former chairman of the Committee on Transparency and Accountability. Mista Turay, lɛ wi luk at tu honourable member of Parliament, Honourable Billo Shaw ɛn ɔlso Honourable Momoh Bockarie. Wi bin gɛt ɔda infɔmeshɔn se Speaker bin strip dɛn of dɛn taytul as honourable members. Lɛ wi gɛt klarifikeshɔn ya, na tru? That was the initial stance of the Honourable Speaker, but the leader of the opposition bin kwik ɛn stand ɛn plid, you know, to lɛ dɛn go entitled, so that, pending the outcome of the investigation, dɛn Parliament go tek appropriate action. Also, the leader of government business sɛf bin jɔyn di leader of the opposition fɔ plid on dɛn behalf, se dat dɛn fɔ stil retain dɛn taytul as honourable members pending the outcome of the investigation of the Committee on Privileges. Dɛn Honourable Dr. Kandeh Yumkella sɛf bin intervene, bɔt di leader of government business bin ɛksplen to am about the processes we involved in the Committee of Privileges, se di mɛmba dɛn inosɛnt as at now until proven otherwise. Ɛn dat dis nɔto di fɔs tɛm we members of Parliament dɛn de go na Committee on Privileges and Ethics na di Parliament of Sierra Leone. Wetin apin in di las Parliament, we certain members of Parliament dɛn bin apia bifo di Committee on Privileges and action bin taken against them. So, so far, na dat na di sityueshɔn. But in an event whereby the Committee of Privileges fɛn yu gilti, se di stetmɛnt we yu mek, i prima facie defamatory, dɛn di kɔmiti naw dɔn sɛt to motion within 30 days, di kɔmiti fɔ kam awt wit in ripɔt. Ɛn se, for instance, dɛn di kɔmiti apin fɔ fɛn ɛni of dɛn gilti, dɛn di kɔmiti kin mek rɛkɔmɛndeshɔn, ɛn wɛda mɛmba ɔf palimɛnt, whosoever di kɔmiti mek rɛkɔmɛndeshɔn on based on in findings, and within 7 days, yu fɔ tɛnda yu apɔlɔji as so directed by the Committee on Privileges. If yu rifyuz, you know, fɔ tɛnda, you know, an apology or as so directed by the committee, dɛn di kɔnstityushɔn mek provision in section 99, you know, 1, 2, 3 and 4, we na di attendant subject. If di kɔmiti gɛt an adverse findings against yu ɛn se fɔ lɛ yu apɔlɔjayz, for example, if yu rifyuz fɔ within 7 days, dɛn dɛn kin, you know, withdraw yu privileges and immunities as a member of parliament. Dɔn in dat prosɛs de, yu kin ivin lɔs yu salari, yu no, within dis patikyula sɛshɔn, we na di third session. If te dis sɛshɔn ɛnd, yu nɔ ebul fɔ mek, yu no, di apɔlɔji, restore yu parliamentary privileges and immunities, ɛn in di prosɛs, yu go lɔs yu salari. So Mista Turay, yusɛf, dis nɔto di fɔs tɛm we mɛmba ɔf palimɛnt dɛn de apia bifo di Committee of Privileges, bɔt dɛn nɔ ɛva, lɛk, aks dɛn fɔ stɛp asayd ɔ sɔspɛnd dɛn. A nɔ no if a rayt de. So wetin difrɛn frɔm dis wan ya? Dɛn nɔ go stil kɔntinyu dɛn fɔnkshɔn, ɛn ɔlso di Committee on Privileges de invɛstiget dɛn? Yɛ, wɛl, yu de fɛn ɔt se, yu no, na a legitimate question, yu no, in light of precedent. Bɔt in patikyula kes, dɛn nɔ stɔp dɛn fɔ wok as member of parliament in the plenary. Dɛn onli stɔp dɛn fɔ wok, yu no, wit parliamentary committees, specifically two of them, Honourable Hindolo Moawo Gevao and Honourable Ibrahim Tawa Conteh, bikɔs di ishu dɛn rilet to issues we de bɔda ɔn committees. Bikɔs jɔs lɛk we di palimɛnt bin ol di prɛs kɔnfrɛns, we di Leader of Government Business bin se, i se Honourable Gevao nɔ gɛt di moral grɔn, yu no, fɔ bi, yu no, chairman of a parliamentary committee, yu no, and/or fɔ bi a member of a parliament, because, yu no, to being part of corrupt activities. So therefore, i nɔ gɛt di moral standing ɔ di moral grɔn fɔ stil bi pat ɔf di kɔmiti activities ɔntil, yu no, di Committee on Privileges go kam awt wit in ripɔt ɛn findings to di palimɛnt fɔ kɔnsidareshɔn. So yu se dɛn nɔ stɔp dɛn fɔ, bɔt wi ɔl no se di rol ɔf di MP dɛn. With respect to the work in the plenary. Yu no se members of parliament de dibet na di plenary, yeah? But with regards to committee activities, whereby dɛn kin mit dɛn tu aside for pending the outcome of the Committee on Privileges and Ethics. Bɔt dɛn wok ɔlso ɛkstɛnd to di kɔmiti we dɛn ɔlso de riprizɛnt dɛn pipul dɛn ɔn. So mi kwɛstyɔn we a bin aks earlier na way dɛn nɔ kɔntinyu fɔ du dɛn fɔnkshɔn ɔntil di Committee on Privileges bring out the results. Yɛs, ɛn dis na a difrɛn sityueshɔn, ɛn bikɔs di ishu bɔda ɔn kɔmiti activities. And if yu gɛt an issue we rilet to committee activities, dɛn ɔlrɛdi di sityueshɔn dɔn constrain. So ɔntil, yu no, di kɔmiti invɛstiget da mata de ɛn kam awt wit a ripɔt with regards to the activities and conduct in parliamentary committees, dɛn dɛn nɔ go ebul fɔ wok naw. Ɛn na dat na di disishɔn we di palimɛnt dɔn tek se so fa dɛn fɔ sɔspɛnd Honourable Hindolo Gevao ɛn Honourable Ibrahim Tawa Conteh, yu no, from all activities we rilet to parliamentary committees in the Parliament of Sierra Leone, bikɔs ɔl di issues we sɔrawnd dɛn de bɔda ɔn issues of around committees in the Parliament of Sierra Leone. So therefore, di palimɛnt tɔt am fit se so fa, fɔ lɛ dɛn nɔ go prejudice the process of investigation, lɛ dɛn put hold fɔs on the activities na various committees in Parliament ɔntil afta di Committee on Privileges go dɔn ditamin di mata within 30 days ɛn dɛn go kam awt wit dɛn findings na Parliament fɔ kɔnsidareshɔn. Wɛl, many thanks to you fɔ we yu gi wi da ɔpdet de. Wi want fɔ tɛl 98.1 tɛnki, we na tru dɛn mek mi ɛn yu ebul fɔ lisin to dis. Di pɔsin we bin de tɔk na Sheku Lamin Turay, na in na di Deputy Director for Public Education na Salone Parliament. Wit ɔl di ɛksplaneshɔn we i gi, wetin yu gri wit am ɔn fɔ se dɛn fɔ sɔspɛnd dɛn tu? A don't know about that one, bɔt di tɛks mɛsej ɛn dɛn wan, wi nɔ no. Bɔt dɛn tu ya we wi de tɔk bɔt, Honourable Hindolo Gevao ɛn Honourable Ibrahim Tawa Conteh. Wetin mek sɛns to yu pan wetin i tɔk? Yu fil se ɛni sɛns de de? Or it's just that na kɔrɔpshɔn na in wan tray fɔ fɛt bak agens dɛn tu pipul dɛn ya? Bikɔs na di tu pipul dɛn we kɔl palimɛnt awt. Luk, dɛn se fɔ mek Honourable Tawa Conteh mek i go, lɛ i go sho aw palimɛnt wan twist in an. Mek i go sho. Dɛn we du am o, di wan dɛn we du am, dɛn se mek i go sho dɛn. Mek i go sho dɛn aw palimɛnt twist in an. In an. Oke. Afta dis patikyula intavyu na 98.1 dis mɔnin, Marcella Samba ɔ Marcella Macaulay, i bin tek to Facebook ɛn dis na wetin i rayt. I se, "Wi nid fɔ sev Sierra Leone Parliament." I se, "One, from an imposed speaker to the removal of opposition MPs and now the purported suspension of MPs who called for accountability." I se, "Wi dɔn taya. Duya, una mek wi sev Salone Palimɛnt." Yu tink se Salone Palimɛnt, wi ebul fɔ sev am? If yu tink se wi ebul fɔ sev Salone Palimɛnt, aw? Dis sem palimɛnt, frɔm we dis patikyula administreshɔn dɔn kam, yu no ɔmɔs tin dɛn dɛn dɔn amɛnd? Yu no ɔmɔs? Fala di nyuz. Na wan wan instityushɔn, gɔvmɛnt instityushɔn dɛn de na Salone we dɛn akt dɛn, dɛn nɔ dɔn amɛnd am. Bɔt di men wan we wi de kɔl fɔ, for the constitution to be amended, dɛn nɔ gɛt da tɛm de. They don't. A nɔ tink se dat de krɔs dɛn maynd sɛf. So if dat nɔ de krɔs dɛn maynd, how can we save the parliament? Aw? Honorable Indolo Moiwo Gevao, afta dis dɔn apin, insɛf i tɔk. A wan mek yu lisin to wetin i se, bikɔs sɔm pipul de se na swɛ i swɛ, sɔm pipul de se i kɔs. Bɔt lɛ wi lisin ya to wetin Honorable Indolo Moiwo Gevao gɛt fɔ tɛl mi ɛn yu. Listen to this. Good afternoon. I am sending this message because you actually asked for it as Commissioner of Human Rights Commission, because I am a member of parliament and I know your commission is a democratic institution. That is why I have decided to send you a voice message. I could have typed a message, but I am not in the right frame of mind because of what has happened today. As you might have heard, we went to parliament today and a motion was moved for myself, Honorable Hindolo Moiwo Gevao, and three others to be referred to the Ethics Committee. The charge levied against me was that I expressed my opinion on BBC that parliament is corrupt. To that, I have no regrets. To that, I have no remorse. I did say so, and I stand by my statement that it is my view and perception, or it's my opinion, that there is corruption in parliament. I will not change this statement for anyone. Because of that, in the motion, the House agreed that one of my function as a member of parliament be stripped of me. As a member of parliament, it is one of my functions to provide oversight over ministries, departments, and agencies. That function was taken away from me today. In their words, they suspended me from all committees. If I am not a committee member, there is no way I can perform oversight function. So even though it was not the speaker, even though it is not my colleague members of parliament who elected me, it was the people of Sierra Leone who elected me, they have taken upon themselves, without going to the court, to strip me of one of my constitutional functions that I perform in the House of Parliament. The effect of that is the people of my constituency now stand to lose of having their representative from performing one of the three functions for which they voted him in the House. Added to that, before I aired my view on the BBC, I was chairman of the Human Rights Committee. The leadership of Parliament decided today to remove me also from the position as chairman of the Legislative Committee. But what really caught my eyes and really shocked me was when the Speaker derobed two colleagues in Parliament. Those two colleagues were referred to the Committee of Privileges together with me of their title of being called Honorable. That really shocked me. I don't know whether it's a constitutional power bestowed upon him, but I also saw that one today. For all that has happened, I am relying upon God to fight a battle I call mine. If for speaking the truth that there's corruption in Parliament, this nation will sit by and see people punish me, I sit and await God to fight for me. I know for sure that 20% of the elitist population in this country has suffered in the hands of Parliament with regards graft. But for fear, nobody is ready to talk, nobody is ready to stand up to my defense. I don't rely on mortal man, I rely upon God. The God that created me, the God who said one should not lie, the God who made me take that oath in Parliament and for which I decided to be honest, that God will definitely fight this battle for me. For all of those who are conspiring to make me sad on this occasion for speaking the truth, the God I serve will punish them and their generations. If this nation called Sierra Leone fails to come to my defense, this nation will go through agony not too far from now. I am not a bishop. I am not a reverend. I am not a pastor. But mark my words, if the nation called Sierra Leone, a nation that is seized of everything that is happening in Parliament that I spoke of, fail to come to my aid and stand in my defense and allow me to be punished for speaking the truth, agony will befall the nation I call Sierra Leone. Thank you. Wɛl, dat na Honorable Hindolo Moiwo Gevao. Yu yɛri wetin i se? I se in nɔto bishɔp, in nɔto rɛvɛrɛn, in nɔto pastɔ, bɔt mek wi mak in wɔd. If dis neshɔn we dɛn kɔl Salone, dis neshɔn we de si ɔltin de apin na palimɛnt we in tɔk bɔt, dɛn nɔ kam fɔ kam tinap wit am, fɔ difɛnd am ɛn alaw mek palimɛnt pɔnish am bikɔs in tɔk tru. I se agɔni go bifɔl di neshɔn we in kɔl Salone. Oke, agony befall, stand to my defense. So people are now asking, wetin apin wit di ɔda palimɛnterian dɛn we de na palimɛnt? Bikɔs rimɛmba wetin a bin se na ya. A se da tɛm fɔ di Honorable Ibrahim Tawa, a se wi de wet udat go go tek ɔp da mantul de. Rayt naw, yu yɛri, di Speaker of the House dɔn se mek dɛn tray shɔful fayn fayn wan so dat dɛn go pik pipul dɛn we go kam usay dɛn dɔn pul di waya kɔmɔt. Ɛni palimɛnterian we go sidɔm na dɛn sit dɛn de, usay dɛn pul di waya, wi no se na dɛn wɔs sɛf pas, bikɔs di Speaker of the House, if yu nɔ no natin bɔt am, dɛn yu gɛt prɔblɛm. If yu nɔ no natin bɔt di Speaker of the House, dɛn yu gɛt prɔblɛm. Papa Gɔd ɛp wi. Mek wi kɔl awt Usman Tolly. Mek wi gɛt frɔm am wetin i pik tide frɔm dis wan. Yɛs, Usman Tolly, yu gɛt di platfɔm, sa. So thank you very much, Triple A, for having me. And I will just start by reminding wisɛf about the key facts of the analysis today. There are some fundamental issues dɛn we wi gɛt fɔ rimaynd wisɛf we wi de du dis analysis. The one important point is that ɔl di fo MP we dɛn briŋ bifo di Parliamentary Committee on Privileges and Ethics, dɛn yon charges dɛn ɔl difrɛn. I think it's important fɔ lɔ mention that. Ɛn di Parliamentary Committee on Privileges and Ethics na in responsible fɔ oversee the conduct and the ethics of the MPs dɛn. So na dɛn de luk ova those ethics. So quickly, Givao, Honorable Givao, wi ɔl no, na di chairman of the Human Rights Committee. Dɛn intavyu am na BBC, we i kɔnfam to BBC se Palimɛnt kɔrɔpt. So na in yon kes dat. Dɛn wi muv to Honorable Ibrahim Tawa Conteh, we wi ɔl bin no se na in na bin di chairman of the Transparency and Accountability Committee. Yɛ. In yon kes, wi ɔl wi no wetin apin na SALC. I se the leadership of Parliament. You know, when you talk about leadership, it could be the Speaker of the House, it could be the leader of government business. I se dɛn arm twist am, dɛn de tray fɔ arm twist am over the issue of SALCAB unbundling. Wetin i min? Dɛn pressurize am, dɛn put prɛshɔ pan am so dat i go rispɔnd to dɛn yon tune, to dɛn yon wish. So dat na in yon kes dat. Wi tɔk bɔt Momoh Bockarie of Constituency 12, we na Kenema, dɛn sɔspɛnd am bikɔs dɛn se i yuz bad langwej. Yɛ, i yuz bad langwej to wan of in kɔlig, we na Emilia of Constituency 001 na Kailahun District. Dɛn i gɛt Honorable Bilo, in of Constituency 39 na Falaba District, we insɛf dɛn se i yuz bad langwej, bad tɛks, i sɛn tɛks we na bad langwej to in kɔmpin, a parliamentarian. So insɛf, bikɔs ɔf dat, dɛn sɔspɛnd am. So di rizin way a drɔ una atɛnshɔn to ɔl dis, a wan lɛ una ɔndastand se ɔl di kes dɛn we dɛn briŋ bifo di Committee on Privileges and Ethics difa. So we yu de mek yu jɔjmɛnt, you have to be careful with that because dɛn ɔl kes i difrɛn. Yu nɔ go tek wan kin fɔ flag anɔda wan. So yu gɛt fɔ ɔndastand di rizin way dɛn pipul ya kam. Bɔt a tink se di men kɔnsan ya we Triple A briŋ na di tebul na ya is about the case of Tawa, Honorable Tawa Conteh, and that of Honorable Indolo Giva. A tink na de mɔ a gɛt fɔ fokɔs mi analysis. Essentially, ɔl di MPs dɛn, as far as the investigation de go, wi ɔl gɛt fɔ ɔndastand se they have to be presumed innocent. Yeah? The Committee on Privileges and Ethics sɔpoz fɔ presume dɛn pipul ya inosɛnt ɔntil dɛn pruv dɛn se di charges dɛn we dɛn briŋ dɛn bifo di kɔmiti, dɛn gɛt rɔng. Yeah, a de tɛl una di rizin way a briŋ dis quotation, because it's important in mi yon analysis here. Naw, lɛ wi lisin to di ɔdio we Honorable Givao mek. Critical, very, very important. One, i ɛksprɛs in kɔnsan about constitutionality, whether the decision we the Speaker of the House, as by extension, members of Parliament, whether di disishɔn we dɛn tek i constitutional. Yeah, dat na wan. Naw, di fɔs wan, i se dɛn tek akshɔn agens am bikɔs i ɛksprɛs in yon opinion. Yɛ, i se bikɔs ɔf expressing opinion by saying that Parliament corrupt, so therefore dɛn wan pɔnish am fɔ dat. Yɛ? Ɛn i go on by extension saying that one of his functions as a member of parliament na fɔ pafɔm oversight functions. Ɛn wan critical aspect we a wan lɛ una ɔndastand, di suspension i only valid as a member of parliament committee. I de stil sidɔm na palimɛnt, but when it comes to parliament committee, dɛn nɔ de alaw am. Ɛn don't forget, yu no se palimɛnt, i gɛt kɔmiti dɛn. Ɛn dɛn kɔmiti ya, na de yu de ebul pafɔm oversight function. So if yu nɔ sidɔm na ɛni ɔf dɛn kɔmiti ya, yu nɔ de ebul pafɔm oversight functions. And oversight function is one of the key fundamental functions of parliament. So wetin di VAO de agyu ya is, di agyumɛnt we a wan lɛ ɛvribɔdi ɔndastand is that if dɛn se i nɔ fɔ sidɔm na dɛn kɔmiti ya, we dɛn dɔn strip am ɔf frɔm am, it means di fɔnkshɔn we i de pafɔm as oversight function, we na only we yu de na kɔmiti, na de yu pafɔm da fɔnkshɔn, it means, yu no, dɛn dɔn invalidate di fɔnkshɔn. Bikɔs don't forget, na di pipul dɛn ilɛkt am fɔ go du da wok de. So if Speaker of the House, members of parliament se yu nɔ fɔ pafɔm da fɔnkshɔn de, so the question is, i de kwɛstyɔn the constitutionality of the action taken by the Speaker of the House and by extension MPs. In fil se constitutionally, dɛn nɔ fɔ du dat. Dis na in yon men kɔnsan. Ɛn di ɔda, we yu lisin to in ɔdio, di ɔda kɔnsan also by constitutionality is that yu lisin to di Speaker of the House we tɔk se i de tek awe di taytul, honourable title, frɔm di ɔda tu MPs dɛn. Yɛ, exception of that of Tawa. Di ɔda wan dɛn we dɛn se dɛn yuz bad langwej. Di ɔda wan sɛn tɛks mɛsej. Dɛn se dɛn go tek di taytul na dɛn an. Yɛ, dat egen i kɔnsan bikɔs i se di Speaker of the House, i nɔ gɛt rayt fɔ du dat. Yɛ, i se di Speaker of the House nɔ gɛt rayt fɔ du dat. So i biliv se, as a matter of constitutionality, di court of law, na in fɔ du both dɛn tin ya. So that was his argument. And if you listen to am critically, I think dis tin, i afɛkt am seriously. Most pipul agyu. I go to the extent as if na swɛ i de swɛ di kɔntri. Dat wi di sitizin dɛn, wi de si dɛn tin ya de apin, wi nɔ de tek actions. Wi nɔ de, yu no. But the question is, we pipul dɛn de aks am, in di VAO, usay yu bin de we ɔda tin dɛn bin de apin na palimɛnt, we yu nɔ bin de tɔk? Yɛ? Going back to wetin Marcella submission. Usay yu bin de we Parang versus Tawa? Wetin yu bin se? Yu na a member of a parliamentary committee. Wetin yu bin du? Usay yu bin de? The question is, usay yu bin de we dɛn go forcefully rimuv MPs dɛn na palimɛnt? Usay yu bin de? Yɛ, we di MPs dɛn ɔ APC MPs dɛn bin de, we dɛn strip dɛn of dɛn taytul dɛn. These are some of the fundamental questions. Naw yu no se, yu no, dɛn tin ya i siriɔs na palimɛnt. Wetin mek yu nɔ bin de all along? Na naw yu wan tɔk. Yu go agyu. Ɔda pipul dɛn de agyu se, yu no, I mean, di man de tray fɔ ɛksprɛs in yon opinion, as a matter of fact, by saying that parliament corrupt. But again, going back to wetin a bin se, pipul dɛn de kritisayz am stil on the basis of the fact that i nɔ bin de se all these things. Why now? In the case of Tawa, i agyu. Tawa agyu se, yu se una na de mek lɔ dɛn. That is parliament, una de mek lɔ. A fil se bifo yu de strip sɔmbɔdi, yu de sɔspɛnd sɔmbɔdi, yu no, yu fɔ presume da pɔsin de inosɛnt. Yɛ? Until Committee on Privileges dɔn fɛn da pɔsin de gilti. Yɛ? Way una de tek an akshɔn fɔ sɔspɛnd mi we invɛstigeshɔn nɔ dɔn kɔnklud yet? That is his own argument. That is to say, i de agyu on procedural grounds. In other words, a tink se that is not the procedure. Yu no, yu de kam tek mi se mi, yu dɔn sɔspɛnd mi fɔ tin we yu nɔ ivin, yu no, come to a conclusion yet. So way yu fɔ du dat? Dat na in yon agyumɛnt. But to make this submission very thorough is this. It is important fɔ wi no se SALCAB issue, we all watch and listen. Yeah, clearly, we know se there was a lot of interruption during the SALCAB unbundling process. Wi si na Palimɛnt we di questioning over a questioning of Minister of Information to the extent ivin SALCAB dɛn bɔs, dɛn nɔ bin alaw am fɔ kam se, fɔ kam mek in yon view over the unbundling process. Clearly, wi no se there was continuous interruption na Parliament in terms of the SALCAB issue. So to a very large extent, wi biliv se there was arm twisting, pressurized. Wi biliv se Tawa was pressurized because a lot of interruption bin tek ples during di tɛm we dɛn bring di Minister of Information fɔ kam, you know, and it is more than apparent that the man himself was confused. The Minister of Information was confused. Dɛn aks am a simple question. Yeah? I nɔ bin ebul ansa am. So a good number of the public opinion biliv se Tawa was arm twisted. Yeah, that's the argument. Conclusively, therefore, Parliament become more stringent recently because they have been criticized of indiscipline. Remember, one of the former, I think, leader of government business, we a nɔ go mɛmba in nem naw, was interviewed recently on the same Radio Democracy, usay i criticize Parliament of indiscipline. Pipul de agyu se ɔl di akshɔn ya we Palimɛnt de tek, dɛn de tek am because they have recently been criticized over issue of indiscipline. Also, arguably, dɛn de criticize dɛm bikɔs dɛn fel fɔ aksɛpt di ripɔt, di perception report, we IGR, Institute of Governance Reform report in relation with CAR, we tɔk se Parliament na one of the most corrupt institution na Salone. A tink se they are very bitter about it. Yeah, they are very, very bitter about it. Wi si on many, many occasions we dɛn de bring dɛm fɔ kam intavyu dɛm, dɛn de constantly challenge the result of that report de. Perhaps wi go agyu se na in mek dɛn go to the extent fɔ tek all these actions because they are not happy with them being labeled as one of the most corrupt institutions in the state. To crown this all, I think there is a very big ramification and implication here for all the MPs dɛm. They are worried that a good number of them nɔ go return back at the next parliament. Because if dɛn dɔn label Parliament, which is supposed to be the most powerful institution of the state, as the most corrupt, one of the most corrupt institutions, I think they are all worried that the citizens in the next elections might not be able to return about 80 to 90% of them. A tink na dis na dɛn wɔri, and that they are not performing their functions we wi, di sitizin dɛm, wi elect dɛm fɔ go pafɔm. So I will stop here. I'll give chance to other panelists dɛm. Thank you very much to all the listeners, and thanks to Triple A. Thank you, sir. Thank you very much, Osman Tolly. Thank you, sir. Yes, sir. The other day, a de na ya, a aks a kwɛstyɔn. When is enough really enough? Ustɛm wi de tɔk se i duso, dɛn rili, rili, wi tinap ɛn se fɔ rial, i duso? Wetin na di akshɔn we go sho se we are tired and enough is really enough? Because as it is now, enough, i nɔ min ɛnitin o. I nɔ min ɛnitin. Mek wi kɔl Usfriend, mek wi yɛri wetin i gɛt fɔ wi tide. Yɛs, Usfriend, yu gɛt di platfɔm, sa. Yeah. Hello, Triple A. Thank you very much for giving the platform. And thanks to wi previous analyst, Mr. Usman Tolly. I dɔn tɔk quite a lot. Bɔt di eria we wi want fɔ luk am, from the perception of the constitution we dɛn de dil wit, so we de dil wit dis behaviour of di parliamentarian dɛn. Wi dɔn no actually there was a kind of a spiky situation we bin de go na Parliament. Ɛn Parliament, i constitute of different bodies, the president, different individuals we na member of Parliament. Bɔt i gɛt anɔda bɔdi we na di honourable ministers dɛn we de riprizɛnt each and every constituency. Dɛn wan ya, dɛn gɛt a mandate ɛn dɛn gɛt di constitution we dɛn bin de luk into naw, we dɛn de tɔk abawt. Na di constitution, di section 67, I mean, sɔri, section 97. So da section 97 de, if yu luk insay pej, I mean, part 4 of am, na in tɔk abawt the responsibility and the privileges and the immunities of the parliamentarians. I kam, i bigin frɔm 97, dɛn i gɛt A ɛn B. Di A na in tray fɔ tɔk abawt the dignity and the image of the parliament within one and without. Dat na we aw di parliamentarian dɛn de biev insay di Parliament, awtsay di Parliament. Insay di Parliament, na de dɛn ol tawa. Out of the Parliament, na de dɛn ol givaw. Givaw out of the Parliament, i go tɔk insay, I mean, i go to a media. Lɛ wi se a mass media, we na a renowned one, we na di BBC, British Broadcasting Service. Bikɔs ɔf wetin i pronounce de, dɛn ol am responsible fɔ wetin i se. Dɛn within the Parliament, na de in di tawa bin riprizɛnt as a chairman during this transparency of wetin dɛn de tray fɔ bring about. But prior to that, there was also another debate we bin de go. In other words, I'm not, sorry, I'm a kind of a parliamentary meeting we bin de tray fɔ oversight regarding the SALCAB issue bak, wherein dɛn bring am na Parliament. So de bak, wi bin si aw Tawa dɛn gɛt fɔ kam biev finally fɔ lɛ i go resign. Bɔt bifo dat egen, dɛn bin gɛt anɔda wan we bin dɔn de kam, we nɔto in concern about it, we na difrɛn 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 individuals dɛn. But in terms of the behaviour of wetin dɛn ol dɛn, Tawa na insay, dɛn da man de na awtsay. But the other two are outside again. Dɛn we na text message and other things dɛn we kam. Bɔt wi nɔ de tɔk abawt dɛn naw. The topic is about Tawa and Gevao. So we yu luk at dis constitution, dɛn tray fɔ ol am se, wɛl, at least wi de ol agens dɛn pipul ya bikɔs naw di behaviour we de de, we dɛn dɔn go agens, we dɛn dɔn go agens di lɔ, so wi gɛt fɔ ol dɛn responsible. Ɛn wetin di lɔ fɔda se, i go fɔda insay 99 of da constitution, we na 99, section 99, we tɔk abawt the privileges of the parliamentarians. Bɔt we yu luk at dis constitution, we pipul dɛn de kray, lɛ dɛn go ebul fɔ tray klin ɔp. We yu kam luk usay dɛn tɔk abawt, na jɔs wan pej wherein dɛn tɔk abawt the area of the dignity and how the MP dɛn regard themselves as being representative of their own constituency. So dɛn fɔ regard se dɛn de riprizɛnt di constituency ɛn aw dɛn de riprizɛnt dɛn, dɛn fɔ biev insay Parliament wɛl ɛn di image fɔ de gud ɛn insay. Bɔt we yu luk at da say de, yu go rili no se i luk a bit complicated bikɔs wan, dɛn nɔ klia awt, outline plainly wetin na dɛn behaviour dɛn ya we yu gɛt fɔ du. So dɛn naw de interpret text message fɔ se na wrong behaviour. We yu go na BBC, na wrong behaviour. But the constitution of itself, i nɔ spɛl am awt se na dis patikyula behaviour na in dɛn gɛt fɔ ol yu accountable fɔ. So in other words, it was just open. Bɔt as wi de se, di constitution sometimes is very needy, very necessary lɛ pipul dɛn go tray, lɛ dɛn go ebul fɔ adjɔst am. Bikɔs we yu luk at it naw, di ban nɔ specific of wetin i go tɔk. Sɔm man, i go luk se in favour of the masses. So Gevao de aks di masses naw fɔ go bak to am bikɔs in de tɔk in favour of the masses. So na wan gud tin fɔ am. Dɛn on the other side, dɛn de se i rɔng. So yu dɔn kam si se di palimɛnt de riprizɛnt di sitizins. Di sitizins dɛn gɛt fɔ gɛt a say bak we di kɔnstityushɔn go gɛt fɔ ol fɔ dɛn in fevɔ. So, bɔt ya naw, i de aks wi di sitizin dɛn fɔ fevɔ am in dis disishɔn. But there is no room in the constitution of this particular area. Bɔt if yu go ɔda say na di kɔnstityushɔn, yu go si bak usay se di sitizin dɛn gɛt rayt fɔ du satin tin dɛn. So udat go go tinap as a lɔya fɔ di sitizins? There will be nobody. Bikɔs da kɔnstityushɔn, nɔbɔdi nɔ go yɛri da say de. Bikɔs dɛn go agyu, we go agyu naw se the behavior of this man is relative to, fɔ se yu imej ɛn yu digniti. Bɔt na de i stɔp. I nɔ sho, i nɔ awtlayn tayp ɔf bihevyɔ dɛn we yu fɔ du, wɛda yu nak, wɔs i kɔs, ivin do wi no practically in social life wetin gud ɛn wetin bad. Bɔt ya, wi de tɔk ɔf favoritism. So na di ɔda wan pat ɔf da wan de. Bɔt wɛn wi luk at a sequence of events we dɔn apin na palimɛnt, there was a time again we di prɛzɛnt klak, we na in rayt naw bi na di whistleblower, in yon ishu bak afta di fot palimɛnt aligeshɔn fɔ se di meyɔ ɔf Kenema, in yon stetɔs, di CFO dɛn briŋ da stetɔs ripɔt na palimɛnt, di kawnsul, bɔt yet stil wi nɔ ivin yɛri natin bɔt aw i dɔn go fa. Dɛn gɛt bak di wan we, bɔt in tɛm ago naw, nɔto dis prɛzɛnt palimɛnt we Tejan Kabbah bin ilɛkt sɔmbɔdi, we na Mr. Alpha Tibo, bɔt in those days bak, i nɔ bin gɛt ɛvidɛns. Bɔt wit dis prɛzɛnt palimɛnt, there are other two issues dɛn prior to this we dɛn stil nɔ dil wit. Bɔt bikɔs ɔf dis wan ya dɔn kam bi a kayn ɔf tin we ɛvribɔdi de put yay pan, i dɔn bikɔm a kayn ɔf ishu we ɔlman intrɛstɛd bikɔs ɔf di wan we di pasɛpshɔn ripɔt we dɛn gi bɔt di palimɛnt, ɛn dɛn pipul dɛn dɔn de go arawnd ɛn de se dis ɛn dat. So i dɔn bikɔm a prɛshɔ wit ɔda ishu dɛn we de apin insay palimɛnt. So dɛn disayd fɔ akt very abruptly. So wi kam luk naw bɔt dis eria ɔf di way dɛn pul dɛn tin ya frɔm dɛn an. Dat na lɛk yu nɔ go gɛt pa diem, yu nɔ go gɛt ɔda af-af tin dɛn, bɔt yu go stil bi a mɛmba ɔf palimɛnt. Dɛn sɔm pat usay di salari fɔ de, dɛn fɔ tek am. So dɛn ɛksplen in ditel. Na fɔ dat se most ɔf dis eria dɛn we dɛn mek a kɔnstityushɔn na in fevɔ ɔf dɛm. Wɛn yu luk at da pat 99, if yu si di paragraf dɛn we de de, we dɛn lɔng, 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 yu gɛt wan, na fɔ dat, da man na 19.1, yu si 99, i kɔl 1, 2, 3, 4, ɛn nɔto 4 nɔmɔ, dɛn de ɔp to 5. Ɛn pan da 5 de bak, yu gɛt wan we na 5, dɛn gɛt 2, dɛn gɛt 3, dɛn gɛt 4. So all those kind of things is all privileges that we are securing in terms of the constitution. Bɔt wɛn i kam naw fɔ lɛ di kɔnstityushɔn go akt ɔn eria dɛn we pipul dɛn go ɔndastand, dɛn jɔs de rayt am wan layn ɛn tu layn, dɛn dɛn lɛf fyu adjɛktiv dɛn, lɛk, ya, dɛn se dignity, image, ya, na di ɔda wan dɛn se within, without. So i de gi yu di pipul ɛn di sitizins dɛn jɔs a skɛlɛtin tin. So dɛn ɔlwez de kam, dɛn ple ɔn di kɔnstityushɔn. So wan man go kam ɛn i go agyu. Bɔt wɛn yu luk at sɔmbɔdi lɛk Givao, wi no se i bin de fɛt bɔt human rights. Ɛn i bin dɔn de as a chiaman ɔn those areas. Ɛn a man, a no se i gɛt bakgrɔn ɔf kes dɛn we i dɔn du in terms of land and so on. Ɛn wi dɔn ivin si in as di man we during dis palimɛnt as i bigin. Ɛn na di fɔs man we bin go, na di fɔs fyu man we go AYV. Ɛn yu de si se is always not like other parliamentarians dɛn we de go de, we dɛn de bikɔm so stif ɛn dɛn de bikɔm so argumentative, they can't be flexible. But he was always flexible at some point and always with other opponents, dɛn de kɔmɔt de, dɛn laf wan. So there was something, a taste of neutrality, nyutral man in am, in terms of that human rights, in terms of fɔ si se tin go rayt. Bɔt mebi i nɔ gɛt di vɔys ɔ aw i go du am. Bɔt to kam ɛn krawn da eria ɔf in bihevyɔ ɛn based on the type of mek, the evidence, naw wi no se ACC bak dɔn pul wetin dɛn kɔl a press release. Di press release, dɛn tray fɔ aks sɔm pipul dɛn we dɔn ɔndago palimɛnt, dɛn yon tru palimɛnt fɔ du di sem tin, bikɔs dɛn de tray fɔ se di we we palimɛnt de apɔynt pipul dɛn, i luk a bit wit da brawn pepa ɔ dɛn de brayb bifo dɛn nɔminet yu. So dɛnsɛf dɔn pul a wayt pepa fɔ se, I mean, sɔri, a press release fɔ se naw, udat dɛn bin dɔn pas tru di palimɛnt, abawt 40 ɔ mɔ, una ɔl kam, lɛ una kam tɛstifay bak. But again, the ACC is also part of it because they too have gone through the parliament fɔ go disayd fɔ lɛ dɛn go apɔynt in di vɛri ACC man. Insɛf fɔ bi wan ɔf di pipul dɛn fɔ tɛstifay se wɛn dɛn bin du am, i nɔ bin gi brawn pepa, ɛnvɛlɔp, i nɔ bin du dis. So all those kind of things. So they have to try and bring them through. Ɛn wi gɛt fɔ no, yɛs, If di pipul dɛn kam ɔp, dɛn kam gi di evidence to se dis, bɔt di evidence, some of it we di pipul dɛn gɛt, we dɛn nɔ ebul fɔ si, it is not evidence which is written with a signature, usay dɛn de se mɔni de kɔmɔt, na dis sayn we pipul dɛn si. Na wan dɛn we na perception, bikɔs ɔf di ACC dɛn perception, i de tek, bɔt i de go further fɔ gɛt documentation of evidence we dɛn go ebul fɔ pruv, fɔ ol pipul responsible. But it is up to them how far dɛn go go fɔ investigate. The other good thing about it is the opportunity fɔ Tawa ɛn Givao. Na dɛn tɛm dis naw fɔ lɛ dɛn se, wɛl, usay wi de tinap, na dis wi de kam pɔynt awt naw. Bikɔs dɛn dɔn rili pul wi finally fɔ dis. Or are they going to accept afta dɛn mek recommendation fɔ lɛ dɛn go apologize? But the idea is the opportunity now. If dɛn want fɔ lɛ di sitizin dɛn sɔpɔt dɛn, ɔ di neshɔn in yon tɛm, lɛk aw in de Givao jɔs gi in yon clip, lɛ dɛnsɛf go further. Wɛl, na dis actually wi de pinpoint. But the unfortunate thing, maybe, a nɔ no, it's because di evidence nɔ de. Bikɔs Salon wi nɔ advance, wi go gɛt sɔntin, wi si da man de pan kamɛra, ɛn na kamɛra we gɛt undercover sɔmbɔdi we de gɛt fɔ rikɔd wetin i de tɔk. Dɛn no se na B de tɔk, na A de tɔk. I jɔs dɔn yɛri am ɔ i dɔn si am. But the evidence, but maybe there is evidence. So it's up to where is that evidence? Na in dɛn go ebul fɔ luk fɔ. And based on this act of pulling them in parliament, that section de, wɛl, mi, a kwɛstyɔn am because it's more made in favor of the parliamentarian dɛn instead of the other areas dɛn we di parliament sitizin dɛn go ebul fɔ luk. And thank you very much for giving me the platform. And I only hope se dɛn go ebul fɔ tek it and luk aw dɛn go ebul fɔ ɛnd dis in a better way, rather than wi gɛt faction dɛn we go lid to other things. Lɛ Gɔd kɔntinyu fɔ blɛs Mama Salon. Thank you very much. Thank you very much, Host Friend. Yeah. Yeah. You're welcome, sir. Yɛs. Joseph Kamara se, pliz, lɛ wi nɔ ful wisɛf na dis kɔntri. I se dɛn pipul ya we wi kɔl wi lida dɛn. I se nɔ wan ɔf dɛn, both past and present, gɛt dis neshɔn at heart. I se dɛn ɔl de fɛt fɔ dɛnsɛf ɛn dɛn families. Oke, mek a kɔl dis kɔla. Yɛs, kɔla, yu de layv on air. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, pliz. Lawrence Fox in a Salon. Yɛs, Lawrence, yu gɛt 3 minit, sa. Yeah, bro. Kwik, a gɛt 3 minit, a no, sa. Yɛs, sa. Well done to di parliamentarians dɛn we de fɛt fɔ wi. Na so i fɔ bi lɛk. Bikɔs a dɔn tɛl yu se na di sistɛm na in ambɔg na da kɔntri. Di sistɛm ambɔg, then it's messy. Wi nid fɔ chenj di sistɛm. Way mek pɔlitikal pati fɔ tɛl di parliamentarians dɛn wetin dɛn fɔ du? That's wrong. Parliamentarians are representing the people. Di pipul dɛn, di parliamentarian dɛn fɔ go na dɛn constituency ɛn dɛn tek a decision. Na so i fɔ bi lɛk. Yeah? It's wrong fɔ lɛ parliamentarian dɛn se nɔmɔ na wan pɔsin nɔmɔ wi de disayd on. That's wrong, that's wrong, that's wrong, that's wrong. I nɔ de mek sɛns. Yu ɔndastand, ɛ? I nɔ de mek sɛns. Yu ɔndastand, ɛ? I nɔ de mek sɛns. So a dɔf mi as to Givao. A no Givao. Yeah? A nɔ no Tawa, bɔt a no Givao. He's a disciplinarian. Na man we go stand fɔ in rayt. Way wi fɔ de kɔntinyu fɔ de beg? Wi bil on a faulty foundation. Ɛn sins wi bil on a faulty foundation, dɛn go, dɛn put 10 parliamentarians illegally. Parliament is illegal. Na dat a de se. Bikɔs 21/10 ilɛkshɔn te i nɔ apin. E, bɔt da tin na kɔrɔpshɔn, bra. Lɛ wi nɔ bigin bɛn bɛn am. Lɛ wi nɔ de bɛn bɛn am. It's wrong fɔ wi de bɛn am. Yu gɛt? Yeah? So, if wi wan mek i stret, if wi wan mek i stret, wi gɛt fɔ rɛspɛkt di parliamentarian, gi integrity to di palimɛnt. Lɛ wi lɛf dis pɔlitiks na di palimɛnt. Bikɔs palimɛnt na in de mek lɔ. Palimɛnt na in di sosayti, na in abrɔd de si fɔ mek dɛn rɛspɛkt wi. Dɛn de kansul, I mean, e Salon, bra, taya, bra, lɛ ɔda pɔsin kɔntribyut, bra. E Salon, wi nɔ ebul tɔk egen. But well done to dɛn wan dɛn we de Tawa so. Well done. Thank you very much, Lawrence. Yu yɛri wetin di man kɔl Gɔd? Di man kɔl Gɔd. Di sosayti go Tawa, ɛn wi go Tawa. Wi de biɛn dɛn, wi go Tawa. Thank you so much, sir. All right, thank you, sir. Yes, sir. Yɛs, kɔla, yu de layv on air. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, pliz. Yeah, dis na Ayo de kɔl frɔm US. Yu gɛt 3 minit, sa. Yeah, according to wetin Mr. Tolley said before, di pipul na di constituency dat dɛn de elect the members of parliament. Bɔt di silɛkshɔn fɔ go into kɔmiti, a tink da wan de rɛst wit di spika. If di spika wan pul dɛm, i go pul dɛm. So whether it's corruption or not, dɛn nɔ gɛt natin dɛn kin du abawt it because it's the speaker. If i pul dɛm, i pul dɛm. If i wan riples dɛm, i riples dɛm. So dɛn go ala, hue and cry. But that's what it is. It is what it is. Yu no, dɛn nɔ go pul dɛm na palimɛnt because they were elected by the people. But as far as di kɔmiti, di kɔmiti na di spika dɛn ɛn di lidaship, na dɛn de asayn dɛn kɔmiti lidaship to dɛn pipul dɛm. If dɛn disayd fɔ pul am, dɛn pul am. There's nothing you can do about it. Wi no se sɔntin na kuku jumuku ple insay it, bɔt e, man, that's the way it is. That's Salone politics. A nɔ si wetin pipul dɛn de ala ɛn de kray kray fɔ. Dɛn ɔl no se, dɛn ɔl no se na so Salone pɔlitiks de ɔpret. Whether you like it or not, it's the truth. Yu no, na so Salone pɔlitiks de ɔpret. Na so i de ɔpret las ia, na so i de ɔpret 10 years ago, na so i go ɔpret in the next 5 to 10 years. Unless dɛn kam wit stringent pɔsin we go rili strɔng se, mi a fɔ di kɔntri, a nɔ de fɔ pati, a nɔ de fɔ fambul ɛn pari biznɛs. But as of now, na so i de ɔpret. People just have to accept it. They can't do nothing about it. Did I do wrong? You know, in our own minds, wi go se it's wrong. But according to them, dɛn na di procedure dɛn fala. Dɛn gɛt di rayt fɔ rimuv dɛm frɔm kɔmiti. Jɔs lɛk aw dɛn de du am na ya sɛf tu, yu no. So that's my contribution. Thank you very much, Ayo. Thank you, sir. Yeah. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis. Yeah, dis na Mike. A de kɔl frɔm Philadelphia. 3 minits, sa. I just want to say thank you, thank you, thank you very much to Honorable Gevao and Tawa. Yu no, una na di tayp ɔf Sierra Leonean pipul dɛn we wi nid na da kɔntri de. Pipul dɛn we lɔv da kɔntri de, we wan si da kɔntri de go bifo. Yu no, thank you very much to dɛn tu dɛn. Yu no, wi apreshiet dɛn, wetin dɛn dɔn du ɛn, yu no what I mean, wetin dɛn gɛt fɔ du in the future. Bɔt a wan se sɔntin to di spika. Yu no, dis spika, na we i nɔ gɛt shem, na in mek. Yu no, i nɔ gɛt wan shem. Bikɔs di we dɛn put am insay da ples de sɛf, di pozishɔn we i gɛt so, aw i ɛnd ɔp fɔ gɛt da pozishɔn de? Na we i nɔ gɛt shem, na in mek. Yu no, sɔm pipul dɛn na Salon, yu no, dɛn nɔ gɛt wan shem, man. Wan shem da man de nɔ gɛt. Yu no se so kɔrɔpshɔn de go ɔn. Bɔt na di we we dɛn put yu insay bak, yu se na ɔl da kɔrɔpt we yu ɛnd ɔp gɛt da pozishɔn de. So na in mek. So yu de difɛnd kɔrɔpshɔn. Na di pipul dɛn we de difɛnd kɔrɔpshɔn na da kɔntri de, frɔm da palimɛnt de. Yu no? Bɔt na di tin dis we wi de tɔk bɔt anti-kɔrɔpshɔn, we wi se dɛn nɔ de fɛt gud kɔrɔpshɔn. Yu no? Pipul dɛn de gi infɔmeshɔn. Whistleblower dɛn de kɔmɔt. Bɔt yu se yu want ɛvidɛns. Yu want ɛvidɛns. Man, a de tɛl yu, man, ɛvribɔdi, dɛn tumɔch, man. Yɛ, na di tin dis we Salon pipul dɛn fɔ stand ɔp fɔ. Na di palimɛnt dɛn we de distrɔy da kɔntri, dɛn we wi nɔ de si. Yu no? Na dɛn tin ya Salon pipul dɛn fɔ stand ɔp fɔ. Fɔ di pipul dɛn we lɔv da kɔntri de. Na dɛn de wi gɛt fɔ du. Dis palimɛnt i kɔrɔpt. I kɔmplitli kɔrɔpt. Bɔt a op se Salon pipul, una wayz ɔp, man. Una wayz ɔp. Una si wetin de go ɔn. Una si. Una opin una yay dɛn. Una si. O Gɔd, man. Nɔ, na mi yon kɔntribyushɔn nɔmɔ. A op se pipul de lisin, man. All right, thank you very much, Mike. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis. Yɛ, Triple A, mi na Omar, a de kɔl frɔm Los Angeles. Yu no, mi brɔda, a sik to di stomach. A dɔn sik, mi bɛlɛ, a jɔs fil lɛk tro ɔp. Dis na a kɔmplit, dis na, Abass Bundu nɔ fɔ de na da pozishɔn usay i de tide. Abass Bundu na a disgraced human being. If na ɛnibɔdi we rɛspɛkt di ɔfis of Speaker of the House, we rɛspɛkt di pipul of Sierra Leone, we rɛspɛkt di palimɛnt, we dɛn bin sho in nekɛd pikchɔ dɛm, Abass Bundu, bikɔs wi de si am ya. Ya, ivin we dɛn de se tɛks, we palimɛnt, we kɔngrɛsman de tɛks, sɛn sɛksi tɛks. Bigin am frɔm di de we dɛn ilɛkt am. I de stud fɔ di pipul of Sierra Leone. I de fɛt fɔ di pipul of Sierra Leone. Fɔ mek a lisin dis na mɔnin tru 98.1. Fɔ mek di lida of APC, Mr. Bah, whatever we na in las nem, fɔ sɔpɔt, fɔ kɔnkɔ, na in gi in sɔpɔt. se dɛn fɔ sɔspɛnd dɛn man ya, tɛl mi usay APC de. Bikɔs na dɛn bin fɔ tinap se, nɔ, wi biliv in jɔstis. Ivin do we sɔmtin dɔn apin wit wi, bɔt wetin dɛn tu man ya de du, na a jɔstis we wi nɔ de sɔpɔt fɔ dɛn sɔspɛnshɔn wan. Na dɛn bin fɔ dɔn tinap. Dɛn pipul, a si pipul dɛn de put kɔmɛnt na Facebook se, C4C, C4C nɔ de nowhere. Na onli fo pipul dɛn gɛt it. Et pipul dɛn. NGC gɛt fo. Wi de tɔk bɔt di big wan, we na di men ɔpozishɔn. If dɛn kliali want fɔ stand wit dɛn tu yɔŋ man ya, ɛn dɛn tu yɔŋ man ya nɔto ɔpozishɔn. If dɛn tu yɔŋ man ya de go agens dɛn yon pati we gi dɛn simbɔl, way di ɔda wan dɛn nɔ fɔ fala dɛn bɔbɔ ya? Bɔt bikɔs na so dis palimɛnt de. Di sem tin apin di tɛm we da yuslɛs faynans minista go gi Maada Bio blank chɛk. Wi si we ivin sɔm, we de yɛri di kɔmɛnt, di vɔys dɛn na di mayk, we pipul dɛn de we de tɛl di spika se, "Pa, yusɛf go gɛt yu yon." Ɛnitin we kam fɔ sɔpɔt dɛn, dɛn de. Bɔt we i kam fɔ di pipul ɔf Sierra Leone, dɛn shy away. Dis na a disgres. Yu Triple A bin tɔk se, wetin wi go du? Mi de kɔl to wi ɔl we de lisin. APC, SLPP, if yu kia bɔt Salone, una lɛ wi bigin de fɔnd Mr. Fatorma in kɔrɛkshɔn, bikɔs inkludin mi, a go ol misɛf rispɔnsibul. A nɔ put det. Na naw wi fɔ du bɛst. Lɛ wi fɔnd da man de. If na bilbɔd dɛnsɛf, lɛ dɛn gɛt fo, fayv bilbɔd dɛn na di men ɔf Freetown. Put dɛn tu man ya dɛn pikchɔ dɛn de, we rayt ɔnda se, "We stand with you." Lɛ wi gɛt, if na bilbɔd dɛn, lɛ wi kɔlɛkt mɔni ɛn gɛt big big tu ɔ tri ɔ fayv bilbɔd dɛn we wi go put ɔn, wan in front of Siaka Stevens Street, wan in front of Parliament, wan na di men Kissy Road, bɔt bay PZ. Put dɛn pikchɔ dɛn de, tɛl dɛn se, wi di pipul ɔf Sierra Leone, we stand in solidarity with you. Thank you very much, my brother. Thank you very much, Omar. Thank you, sir. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis. Yeah, good evening, Mr. Triple A. Dis na Abubakar. A de kam frɔm Manassas, Virginia. Yɛs, Abubakar, yu gɛt 3 minit, sa. Mr. Triple A, thank you so much. Thank you very, very, very much. Yu no, dis tu gay dɛn we gɛt di kɔrej fɔ bɔk dɛn pati, fɔ ɛkspoz di kɔrɔpshɔn na palimɛnt. I just wish we will get many more of their kind na da palimɛnt de. If wi gɛt many more of their kind, dɛn a go se di kɔntri, i dɔn akchuali rich a stej we wi go si sɔm layt at the end of the tunnel of corruption na Salone. Yeah, bɔt knowing Salone politics, nɔ, dɛn go tray ɛvri we fɔ distrɔy dɛn, fɔ ɛnd dɛn political career in disgrace. I mean, this is not new. Sɔm ɔf wi mɛmba back in the 80s, wɛn Akibu Bett bin tek ɔn di APC as Deputy Minister of Finance, wɛn i ɛkspoz di squander and voucher gate, di we we APC dɛn go afta da man de, di we dɛn go afta am, da Central 2 constituency we i riprizɛnt, dɛn fos da gay de awt. So dɛn tu pati ya so, dɛn nɔ want ɛnibɔdi we de tinap ɔp fɔ di gud ɔf da kɔntri. A si yu want fɔ put yu ed ɔp, dɛn de tray fɔ put yu dɔŋ. It's like yu want fɔ ɛkspoz a sikrit. Yɛs, yu want fɔ ɛkspoz di sikrit we dɛn si se to dɛn, it's like a secrecy. Wans yu dɔn go insay da os de, yu dɔn go insay di gɔvmɛnt, whatever una de it de, yu nɔ fɔ kam awt ɛn tɔk am na do. Nɛva maynd di pipul dɛn de sɔfa na da kɔntri de. Tawa Conteh ɛn dis Honourable Ngevao. I mean, a tek am se one is from the north, a northerner, one is from the south or east, a easterner. Na very good combination. A jɔs op se wi gɛt bɔku ɔf dɛn kayn ɛgzampul dɛn de, we de bring di tu difrɛn pat ɔf di kɔntri togɛda. Ɛn wit dɛn, dɛn fɔm a political party of their own. Dɛn go win a lot of pipul. Dɛn go win a lot of pipul sɔpɔt. Dɛn go gɛt a lot of financial support frɔm pipul na di diaspora ɛn pipul dɛn we want fɔ si bɛtɛ fɔ da kɔntri de. Na very good ɛgzampul na in dɛn pipul ya dɔn sho so. Wi jɔs op ɛn pre se wi go gɛt many more pipul dɛn na di gɔvmɛnt we go fala dɛn very good ɛgzampul. So da kɔntri, i go dɔn rich a tɛm we i de tɔn arawnd di kɔna fɔ kɔrɔpshɔn. Thank you very much, sir. Thank you. Thank you very much, Abubakar. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis. Yes, good evening. Dis na Nancy, de kɔl frɔm US. 3 minit, ma. Yeah. Dɛn pipul dɛn ya, wetin a jɔs want fɔ se, a want fɔ se, wi gɛt op bikɔs at the end of the day, dat tɛl wi se nɔto ɔl di ɛg dɛn bad na Salone. Wi gɛt sɔm gud ɛg. Ɛn dɛn tu pipul dɛn ya na ɛgzampul. fɔ se wi gɛt at least pipul dɛn we bi se dɛn wilin fɔ stand up. Ɛn i nɔ mata wetin dis gɔvmɛnt du fɔ strip dɛn of dɛn ɔnɔ, dɛn nɔ go ebul fɔ strip am ɔf bikɔs dɛn dɔn gɛt di ɔnɔ ɔlrɛdi. Na ɔnɔrebul pipul. Dɛn du di ɔnɔrebul tin fɔ mek dɛn ebul fɔ stand up fɔ di pipul dɛn na Salon. A onli op se wi go gɛt a tim lɛk dis wan. If wi ebul fɔ gɛt a tim ɔf dɛn kayn patriɔt dɛn ya so, fɔ lɛ dɛn go lid wi na da kɔntri de, Salon go bɛtɛ. Ɛn wi no se na tru we dɛn pipul dɛn ya de se dɛn de push dɛn. Wi ɔl de si, nɔto se wi Sierra Leoneans dɛn, wi yay dɛn bɔs, wi de si, wi no ɛgzaktli wetin dɛn de ɔp to. Ɛn di kwɛstyɔn we mi want fɔ aks is, ligal we nɔ de fɔ dil wit dɛn pipul dɛn ya we de jɔs du ɛnitin we dɛn fil lɛk duin, kik awt ɛnibɔdi dɛn fil lɛk kikin awt. No ligal we nɔ de we Salon pipul dɛn fɔ du fɔ ol dɛn pipul dɛn ya akawntebul. Bikɔs ɔda wetin sɛf dɛn rayt naw, ɔl dɛn pipul dɛn we gɛt fɔ intavin, dɛn nɔ de intavin rayt naw, dɛn de wet wɛn prɔblɛm fɔ dɔn, na di tɛm dɛn de sho dɛn pawa. We dɛn pawa rayt naw, dɛn de si we di keɔs de go ɔn, dɛn wan wet we di keɔs wɔs bifo dɛn du sɔntin abawt dat. Di pipul ɔf Sierra Leone de kray ɛvri de, de aks dɛn fɔ du sɔntin. Dɛn di wan fiu wan dɛn we want fɔ stand ɔp ɛn du sɔntin, di ɔda wan dɛn we bi se dɛn bɔku, dɛn de krɔsh dɛn, tray fɔ krɔsh dɛn dɔŋ, lɛ dɛn nɔ du wetin dɛn sɔpoz fɔ du. So wi de si dɛn, ɛn dɛn ɔl no dat se wi de si dɛn. Bɔt dɛn, dɛn de du tins we bi se dɛn de tray fɔ gɛt awe wit am. Wetin wi fɔ du as Sierra Leoneans dɛn fɔ ol dɛn pipul dɛn ya rispɔnsibul? Da man we sidɔm de so, we na in na di wan we bi se na in de put udat i want fɔ put, udat i de pul, udat i want fɔ pul. I want nɔmɔ, i lɛk. We nɔ de fɔ lɛ di lɔ bɛt am, bikɔs di we i go insay de, fɔs ɔf ɔl, wi ɔl no aw i ɛnta, we i ol da pozishɔn. Way mek dɛn de tɔmɛnt dɛn pipul dɛn ya dɛn layf? Ɛn fɔ di man in yon, wetin mi de agens nɔmɔ, if i want fɔ kɔs dɛn wan dɛn de, mek i swɛ dɛn, bɔt lɛ i nɔ inklud ɛvribɔdi. A lɔt ɔf pipul dɛn, dɛn dɔn sɔfa so mɔch fɔ Salon ɛn dɛn stil de sɔfa te tide. No mata aw yu atwam, ɛn in fakt, di tɛm we yu atwam, na di tɛm fɔ bi kiaful wetin yu fɔ se ɛn wetin yu fɔ du. Bikɔs yu might just say the wrong thing we yu go rigrɛt ɛn yu go want fɔ tek bak, we yu nɔ go ɛva ebul fɔ tek bak. So wɛn yu kɔs a kɔntri, it's like yu gɛt pikin dɛn. Wan ɔf yu pikin dɛn du sɔntin bad. Instɛd ɔf yu pɔnish di wan we du di rɔng, yu disayd fɔ pɔnish ɔl di pikin dɛn. At the end of the day, guess what? If keɔs fɔdɔm, it's on you too. So no mata aw yu atwam, duya, wi de beg yu, wi ɔl de si. Nɔto se wi blayn, wi si. Bɔt sɔmde, trɔs mi, dis wan Gɔd we wi ɔl de sav, fɔ ɛvri Sierra Leonean we go ɔngri, we dɛn tek da bred na dɛn pipul dɛn de dɛn mɔt, dɛn de it am, dɛn de slip ɛn dɛn de smayl. Ɛn wɛn di pipul dɛn tɔk, dɛn stil de stɛp ɔn dɛn. Trɔs mi, Gɔd de dil wit dɛn. Yu nɔ nid fɔ se ɛnitin. Da tias, da saylɛnt tias we di pipul dɛn de kray, we yusɛf de kray, yu de tray fɔ du di rayt tin, ɛn dɛn de ol ɔn to dɛn tin dɛn de we bilɔng to di pipul. Trɔs mi, Gɔd go dil wit dɛn. Yu nɔ nid fɔ kɔs a neshɔn. Ɔl yu nid fɔ du, jɔs aks Gɔd, lɛk aw yu bin du di rayt tin, we yu se Gɔd de wach ɛn yu lɛf yu kes to Gɔd fɔ lɛ Gɔd. Just believe me, no matter how long it takes, those people are going to pay. Ɛn dɛn go pe dearly for that. Bikɔs dis pawa ya na lɛk faya. If yu andul am fayn, i go sav yu rayt. Yu andul am rɔngli, i go bɔn yu. Ɛn we i bɔn yu, yu no wetin go apin. So let them keep on playing with this fire and lɛ dɛn mɛs wit am. Someday, one of these days soon, i go bɔn dɛn rial ad. So wi ɔl de pre. So wi ɔl de pre fɔ wi kɔntri. Lɛ Gɔd bring pis na wi kɔntri. Lɛ Gɔd sɔlv whatever prɔblɛm we de go ɔn na di kɔntri. Wi ɔl de put am to prayers. Lɛ Gɔd sɔlv am. If Gɔd gɛt fɔ chenj dɛn, wi de pre, lɛ Gɔd chenj dɛn fɔ di gud. Lɛ dɛn du gud na di kɔntri. Bɔt if Gɔd nɔ gɛt fɔ chenj dɛn, bikɔs Gɔd de chenj udat i want fɔ chenj, lɛ Gɔd pul dɛn far away, push dɛn go wherever i gɛt fɔ kɛr dɛn go. Lɛ i dil wit dɛn in in yon we. Thank you so much. Thank you very much, Nancy. You're welcome. Yeah. Thanks for having me. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis? Yeah, good evening. Mi na IBM Koroma frɔm di Situation Room. Yu gɛt 3 minit, sa. Thank you. Thank you, everyone. All the previous callers, I've listened una all very, very well. For the sake of 3 minutes, I just want for hit, I mean, on the nail. To start with, di civil societies dɛm, di civil society activists dɛm, dɛn ɔl na gem, gem, gem dɛn de ple. Ɔlman de tray fɔ sho insɛf in yon might, wetin i capable of doing ɛn ɔl dɛn tin dɛn de. I bin dɔn rich a point we during dɛn protest dɛn we de apin, we lɛk ivin da Makeni issue, Lunsar, Tombo and all that, a kɔndɛm dɛm se dɛn kin sidɔm. Dɛn nɔ de kam, dɛn nɔ de go na di kɔntri, waka frɔm, I mean, kɔntri, distrikt to distrikt, I mean, fɔ engage di youths. Until when any fracas go kam bitwin di yut ɛn di gɔvmɛnt bifo dɛn kam awt, dɛn bigin tɔk of human rights, human rights, human rights. Usay una de sidɔm? Te una, wetin una yon expertise we una gɛt fɔ at least kam ɔp di, I mean, bikɔs di pipul dɛn kin ɔnɔ una we dɛn si se una educate. Lɛ mi tɛl una dat. Bɔt una de sidɔm, una nɔ de kam ɔp wɛn sɔntin apin naw, na da tɛm de sharply, sharply. Ivin dat ivin gɛt fɔ ivin kɔz prɔblɛm wit da frog march. A stil de ripit to da eria de we Maada Bio gɛt fɔ apologize on behalf of ACC. Di Human Rights Commission, we bin de difɛnd dɛn jɛntulmɛn dɛn de, dɛn ivin go to the extent for demanding a payback compensation. A sidɔm, mi gɔt ɔl de bɔyl bɔyl. So a criminal, if a criminal, bikɔs da act na act fɔ actually dampen, I mean, the spirit of Sierra Leone. Dɛn bikɔs dɛn dɔn fɛn a we, bikɔs di prɛsidɛnt dɔn kam ɔp fɔ apologize. So na de naw dɛn fɛn a hook. Se, wɛl, I mean, dɛn fɔ compensate dɛn pipul ya. A wɔnda usay dɛn fɔ de, us fɔnd we dɛn fɔ bin yuz fɔ compensate dɛn gay dɛn de, ɛn ivin if dɛn dɔn du dat sɛf. Naw, lɛ wi lɛf dat bikɔs for the sake of the 3 minutes we a gɛt. Hindolo Gevao na jɛntulman we i lɔs trak. A de tɛl una fɔ fri. A lisin ɛvribɔdi yon contribution ɛn ɛvri scan na di air. I fɔ tek yu tɛm, especially we yu ol a position of trust, bikɔs ɛnitin we dɛn kɔl, jɔs lɛk di prɛsidɛnt ɔ ivin di finance minister ɔ ɛni minista, ɛnitin we i tɔk nɔmɔ kwik, so civil society dɛn se na in de pik am naw fɔ bigin amplify am. So yu gɛt fɔ tek yu tɛm. Hindolo Gevao, i bin de rɔsh fɔ kam na di air. A mɛmba ivin in ɛn Usman Timbo during dat dɛn crisis, di bɔy bitterly, i de we dɛn kɔl, ivin i bin ɔlmos insɔlt am. I bin ɔlmos insɔlt am we i bin de, lɛk una we de difɛnd Hindolo Gevao. Lɛ mi tɛl una, fɔ ɛni sosayti we ɛnibɔdi bilɔng to, there are rules and regulations. Nɔto se una de luk am nɔmɔ on the mere surface ground. In a deeper sense, dɛn pipul ya, dɛn flout di rules dɛn we dɛn de govern. Ivin Hindolo Gevao, fɔ lɛ ivin i go tɔk se the parliament is corrupt. Are you outside the parliament? Ɔ yu jɔs de tray fɔ lɛ di pɔblik, lɛ di populace dɛn si yu as a good man, but you are in the parliament. You are in the parliament. So it is like the society where you belong. Let me tell you, those days we dɛn Poro, dɛn Bondo, dɛn ɔda secret societies dɛn de we dɛn kam, we yu flout us, na dɛt. A tɛl yu fɔ fri, dɛn Wonde, dɛn tin dɛn de. Yu gɛt laws, yu gɛt bylaws, yu gɛt fɔ protɛkt ivin di union. Yu gɛt fɔ protɛkt di union. Yu gɛt fɔ se you have to wash your dirty linens at home. Yɛ, nɔto se nɔmɔ baka, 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 baka fɔ kam na di air fɔ tɔk. I de gɛt fɔ, bikɔs Abass Bundu nɔ go stat, nɔ go sit de, lɛ ɛnibɔdi kɔndɛm wetin i de manej, dɛn i nɔ tek akshɔn. We of which una na mɛmba dɛn we una gɛt, wɛl, as ɛnibɔdi go na palimɛnt nɔmɔ, dɛn de distribute to una ɔl di bylaws, ɔl di files, ɔl ɛvritin, ɛnibɔdi fɔ rid am to, I mean, to the letter. So di mɛn dɛn, as a tɛl yu, dɛn nɔ de abide by the constitution. Dɛn want fɔ bay votes. Dɛn want fɔ kampen, I mean, the citizenry for their vote. So da wan de, a de tɛl yu se i derail, i bin derail. Ɛn a stil de tɛl yu i derail bikɔs di sosayti we i bilɔng, if yu want fɔ kɔndɛm ɛnibɔdi, go mit di Abass Bundu. In ɔfis opin to yu, ivin Paran Tarawally, in ɔfis opin to una ɔl. Dɛn una go se dis fɔ, that is to wash your dirty linens at home. Bɔt if yu jɔs lɛf ɔl dɛn avenues dɛn, dɛn yu jɔs kam ɔp na di air, it's very abrupt. Fɔ mi, Yeah? So, for the sake of the 3 minutes, a gɛt fɔ liv, a gɛt fɔ hang am de and then listen for other, I mean, other contributors. So thank you very much. Thank you very much, Situation Room. Thank you, sir. Yes, caller, yu de live on air. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, please. Yeah, dis na Ibrahim, a de kɔl frɔm Maryland. Yes, Ibrahim, yu gɛt 3 minutes, sir. Thank you, brother, for giving the platform. Lɛk wi ɔlwez de se, ɛvribɔdi gɛt in yon opinion and i entitled to in opinion. Bɔt certain tin dɛn we sɔm of wi brɔda dɛn de se, a disagree, bikɔs if yu de na a society, sɔntin de go rɔng de, yu si am, yu nɔ tɔk am, yusɛf na part of the problem. A nɔ si no rɔng we Honourable Devaoe du, ɛn i nɔ tu let. Lɛk nɔmɔ wetin wi de se, we di member of parliament dɛn, we na di opposition, we bin se Makeni life matter, dɛn se usay dɛn bin de we dɛn bin de kil ɔda pipul dɛn. I nɔ tu let we sɔmbɔdi speak out. Dis, a de ɔlwez put am na di constitution. Se di constitution, if we APC bin dɔn mess up, nɔ ebul tray fɔ amend bay ɔl di mɔni we dɛn spɛn, dɛn go rawnd all over the country fɔ tray fɔ amend di constitution. Dɛn wes di mɔni fɔ natin. Naw, President Bio, na in tɔn dis naw, we insɛf sɛf naw, we dɛn bin de kɔndɛm se dɛn spɛn a lot of money fɔ go over around the country concern about the constitution. So insɛf na in tɔn naw fɔ lɛ insɛf du di rayt tin naw, fɔ lɛ i ebul amend di constitution, bikɔs di pawa dɛn we dɛn gi di political parties is too much. Yu no, if parliamentarian go na parliament, sɔmtɛm yu wan speak out. Usay yu de ɛnd? Dɛn se na anti-party activities. So dɛn kin kip kwayɛt. Ɔl dis akshɔn we dɛn dɔn tek agens di parliamentarian dɛn, i de silence di ɔda wan dɛn we gɛt maynd fɔ speak out. Dɛn dɛn se, usay ABC dɛn de? Usay Kaneyinkela de? Usay C4C de? We dɛn fɔ dɔn stand agens Abass Bundu wit in cabal dɛn we dɛn se dɛn fɔ strip dɛn gay dɛn ya, dɛn pozishɔn dɛn, usay dɛn de? I tu shemful. Aw naw dɛn go se dɛn na parliamentarian dɛn, dɛn nɔ ebul du oversight? So it's like dɛn useless na parliament rayt naw. Dɛn useless. Yu no? Na dɛn kayn pipul dɛn we a bin tɔk di las tɛm se, if a se Honourable Tawa, if wi gɛt dɛn fayv ɔ dɛn rich 10 na da parliament de, trɔs mi, di parliament go stret. Bɔt aw dis go apin? Bikɔs of dɛn gi di pawa to di political parties dɛn. We sɔmbɔdi go agens sɔntin we nɔ kɔrɛkt, dɛn se i dɔn go agens in pati. Luk wetin apin to Mohamed Bangura wit di APC. As in, di man speak out nɔmɔ, i du in rayt. Dɛn go agens am. Luk Honourable Tawa, dɛn go agens am. So this is the problem. Fɔ di man we nɔ amend dis constitution, di prɔblɛm nɔ gɛt fɔ ɛva sɔlv. Honourable Speaker of the House, we na Abass Bundu, na a shame to the country. Na in mek a bin se di las tɛm se dɛn fɔ dɔn put a term limit we i bi se sɔmbɔdi fɔ dɔn de pan pɔlitiks, dɛn i fɔ resign by force. Da pa de dɔn de pan pɔlitiks frɔm the 80s up to this time. Ɛn in istri, i nɔ gud fɔ da kɔntri de atɔl. I nɔ gɛt no divɛlɔpmɛnt we i de pɔynt awt se dis divɛlɔpmɛnt ya, Abass Bundu de pat of it. Na soso kɔrɔpshɔn biznɛs. Dɛn wi gɛt fɔ bigin swɛ de. Ɛnibɔdi we de agens da kɔntri de, fɔ lɛ i go in bifo an. In wit in jɛnɛreshɔn, Gɔd de pɔnish dɛn. Di onli tin we a de Honourable Devaoe fɔ lɛ i swɛ di entire kɔntri, nɔto wi ɔl. Wi nɔ gɛt pawa, sistɛm nɔ de. Civil society dɛn de nɔ de tɔk rayt naw. So aw yu go ɛkspɛkt wi fɔ go tɔk fɔ am, we wi nɔ gɛt sistɛm we gɛt fɔ de in ples fɔ lɛ dɛn kam into in aid? So a de agens of di swɛ we i swɛ di kɔntri. A sɔpɔt am fɔ stand fɔ di rayt, bɔt a de agens di ɔda stetmɛnt dɛn we i yuz. So lɛ Gɔd gi dɛn lɔng layf, bɔt di wan dɛn we stand for the truth. Thank you very much for giving the platform. Let God bless Mama Salon. Thank you very much, pa. Thank you very much, Ibrahim. Thank you, sir. You're welcome, bro. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, pliz. A nem Kuruma. A de kɔl frɔm the United States. Yu gɛt 3 minit, sa. Yeah, Triple A, yu no, a bin de in and out of the program. Bɔt a wɔnda wetin na Yumkella in yon vɔys insay dis so episode. Di onli tin we a de se, of course, Salon, wi ɔl gɛt intrɛst ova pɔlitiks, ɛn wi gɛt preferred political parties dɛn fɔ mek dɛn de in governance. Bɔt wetin dɛn du so i absolutely wrong. Na dat mek, yu no, jɔs lɛk wetin Ben Kaifala se, lɛ wi nɔ jɔs rely on dɛm fɔ fɛt kɔrɔpshɔn. I fɔ bi each and everybody responsibility. Of course, Mohamed Bangura bin dɔn tɔk am se, you know, there are certain status we yu tin na pɔlitiks, yu nɔ fɛn yu kɔmɔt yitima bere fɔ pura-pura. So a quite biliv se, you know, most of the young man dɛn ɔ most of di wan dɛn we de rɔsh fɔ go insay pɔlitiks, dɛn want mek dɛn status chenj financially. So dɛn nɔ jɔs rely on whatever, you know, dɛn de na dɛn paycheck. Obviously, dis kuku yumuku, i go mɔs de, you know. And the other thing again, we a de se, you know, if wi rili want mek chenjis fɔ kam na da kɔntri de, you know, each and every Sierra Leonean gɛt fɔ kɔntribyut. Nɔ jɔs look up to the politicians. Wetin mek a de se dis, you know, coming next election, you know, mek di constituency nɔ rili luk fɔ, you know, political party. As long as dɛn no individual se dis, if i go go de, i go go fɛt fɔ wi, lɛk Tawa. Tawa, you know, mek SLPP nɔ ivin mistek tɔk se, you know, dɛn nɔ go gi am symbol. If ivin as Tawa go tek, you know, China political party na in constituency, a no se i go mɔs win. If wi kin rili, lɛk, tray, wi gɛt bɔku, bɔku, bɔku parliamentarians in our country we na independent. You know, mek dɛn bi a force. Come what may, you know, sɔmde wan de wi go si chenjis. Bɔt truth to it, trust me, corruption na da kɔntri, na in na di actual standing order. Na in na di actual standing order. Nɔbɔdi nɔ go want kɔmɔt insay pɔlitiks. I mean, at the end of the day, dɛn aks am se, you know, we yu os ɔ we yu motoka. So it's like a reason to tray fɔ fɛt, you know, so mek dɛn jɔs tray, you know, gɛt mɔni the other way round. Bɔt dat mi gɛt fɔ se. Thank you very much for calling me. Thank you very much, Koroma. Thank you, sir. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis. Ɛlo, Triple A. Dat Christella Kargbo de kɔl. Yɛs, ma, yu gɛt 3 minit, ma. Triple A, i dɔn te wi wan kɔl, bɔt wi at kin pwɛl we wi de si apin na Sierra Leone. Mista Gevao, i dɔn te we a de fala da man de, a de lisin to in diskɔshɔn dɛn, na plen pricha. I nɔ de twist ɛn tɔn, i de tɔk di trut. Wetin mek mi kɔl dis ivin? Yɛ, wi de beg palimɛnterian dɛn. We wi dɔn yɛri mama ɛn papa dɔn bigin mek plaba, di pikin dɛn de lisin. Ɛn duya, lɛ di pikin dɛn nɔ jomp na strit dɛn. Yu si wetin de apin na Nigeria. Wi beg, na beg wi de beg dɛn nɔmɔ. Di pipul dɛn nɔ gɛt fɔ it, mek dɛn gi dɛn peace of mind. Duya, na in mek a kɔl dis nɛt fɔ tɔk. A nɔ de tɔk bɔku. If wi dɔn yɛri dɛn de grɔmbul, grɔmbul naw, wi ɔl yes dɔn opin naw fɔ yɛri wetin go apin na di kɔntri. Duya, wi de beg Sierra Leone pipul dɛn, mek dɛn lɛf dɛn in pis. Yɛ, wi de sɛn mɔni fɔ dɛn, wi nɔ de taya. Wi de sɛn mɔni fɔ dɛn, dɛn de manej dɛn layf, mek dɛn gi dɛn peace of mind. Duya, wi beg. Luk Nigeria, wi de si pikchɔ dɛn we wi at de blid. Duya, wi de beg. Na beg nɔmɔ wi de beg dɛn palimɛnterian dɛn ya fɔ wi pipul dɛn. Wi beg. Lɛ dɛn gi dɛn peace of mind. Thank you. Thank you very much, caller. Thank you, ma'am. Yeah. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Yeah, Triple A. Mi yon tonight na bɔt se wetin dɛn de du, i nɔ fayn bikɔs dɛn pipul ya na pipul vot fɔ dɛn. Yu nɔ de jɔs grap ɔn yu yon. Dat na criminal act right there, bikɔs di man Abass Bundu na kɔrɔpt man. We yu go bay windo, na so nɔmɔ yu de akt. Bikɔs if yu go di rayt we, yu nɔ fɔ de biev so. Dɛn, a no se wi nɔ de atak ɛvribɔdi opinion, rayt? Bɔt wetin Situation Room se, if sɔmbɔdi de pat ɔf sosayti, as di ɔda kɔla se, if yu si wetin de go ɔn, yu mɔs kam awt ɛn tɔk. Na so dis, na dat dɛn kɔl dimɔkrasi. Yu nɔ go de de, yu de si dɛn de du bad, bikɔs na sɔm ɔf di lɔ dɛn we da palimɛnt dɔn pas, dɛn dɔn mek da kɔntri de dɔn go biɛn sote pipul dɛn de sɔfa. Pipul dɛn nɔ ivin gɛt fud fɔ it. Pipul dɛn nɔ gɛt bɛtɛ health care. Wata nɔ de, layt nɔ de because of those laws. So if pipul dɛn de tray fɔ kam awt ɛn se, "Bo, na pipul dɛn vot wi na ya. Lɛ wi wok fɔ dɛn pipul dɛn ya." Bɔt if una nɔ dɔn wan wok fɔ dɛn, dɛn una de it di pipul, de mek bad lɔ dɛn, wan sidɔm de it pipul dɛn mɔni dɛn. So if wan man dɔn si di tin, se, "Wɛl, luk, a nɔ ebul, mek a kam awt," dɛn una wan disiplin am fɔ dat. I mean, i nɔ rayt. Na di pipul vot dɛn. So di onli tin bɔt Deobao, a no se, as wan man de se, if yu de swɛ, lɛ swɛ di palimɛnti dɛn. Yu no, wi di pipul dɛn, wi go sɔpɔt am, no matter what. Until wi dɔn si wetin dɔn go ɔn, as di prɔvab se, dɛn se, briz blo, faya nyash kɔmɔt. So na in de apin so. Bikɔs we yu si dɛn dɔn atak disiplin dɛn tin de, so tin dɛn naw we dɛnsɛf bin de ayd, ɔ dɛn nɔ wan bring awt to di pɔblik. Na tɛm lɛk dis naw, dɛnsɛf nid fɔ bring awt to di pɔblik, fɔ lɛ di pɔblik no se yɛs, na dis, na dis. Ɛn we wisɛf dɔn si dat, wi biliv se di ol kɔntri go sɔpɔt dɛn. Ɛn na ɔl a gɛt fɔ tinɛt. Thank you. Thank you very much, Patrick. Thank you, sir. We wi kin kam na ya, wi kin jɔs lɛk fɔ advays wisɛf se ɛvribɔdi gɛt rayt to in opiniɔn. Yu gɛt yu yon, a gɛt mi yon. Mostli, wi nɔ kin gri, bɔt rɛspɛktfuli, wi kin kam ɛn se wetin da pɔsin de se, wetin, not attack mode. Bikɔs mi, a gɛt a difrɛn tek na ya. Yɛ? Dis na aw mi si am, dis patikyula ishu na palimɛnt. Oke. Lɛk aw wi se, na di tu pipul dɛn we de luk wi, we de luk intu. Di ɔda tu dɛn fɔ tɛks mɛsej, dɛn di dadi na dɛn os, dɛn go de dil wit am. In go to di ɛkstɛnt fɔs, i se i de strip dɛn ɔf dɛn ɔnɔrebul taytul. Bɔt a gladi we dɛn se afta wan ɔ tu tɔk, dɛn dɛn tɛl am se, bra, nɔ, nɔ lɛf dɛn nɔmɔ. So dɛn bin gɛt fɔ rivas dat. If yu bin si anɔda tɛks mɛsej we bin de go arawnd na fɔ se yɛs, dɛn dɔn strip dɛn ɔf dɛn taytul. Ivin di ɔdio we Ɔnɔrebul Indolo Gevao mek, i tɔk am se i strip dɛn ɔf dɛn taytul. Bɔt afta Ɔnɔrebul Chernomajo Chericoco, i stand se nɔ, mek dɛn lɛf dɛn. So di spika bin gɛt fɔ bak awt smɔl ɛn lɛf dɛn, se, oke, wɛl, i se bikɔs aw yu go strip dɛn ɔf dɛn taytul? Dis na jɔs allegation. Mek dɛn fɛn dɛn gilti fɔs, dɛn wetin na di pɛnaltis? Na dat de naw lid mi to di intavyu we Sheku Lamin Turay, Deputy Director of Public Education of Parliament, mek. A nɔ no if yu bin de pe atɛnshɔn. Afta ɔl dis go na di ethics committee, go dis ɛn bla, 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 bla. Wetin i bin de strɛs pan? Se dɛn palimɛnterian dɛn sɔpoz fɔ du. Wetin i bin de strɛs pan, we i se dɛn sɔpoz fɔ du? I se dɛn go apɔlɔjayz. Na in i bin de strɛs o. A nɔ no if yu bin pe atɛnshɔn. I se dɛn go apɔlɔjayz. Na di apɔlɔji, na in i bin de strɛs pan. If dɛn fel fɔ apɔlɔjayz, wetin, dɛn go go to di ɛkstɛnt dɛn go lɔs dɛn salari. Oke, fɔ apɔlɔjayz, na in at the end, if dɛn fɛn dɛn gilti ɔf ɛni ɔda dɛn kayn tin, na apɔlɔji. According to, unless sɔmtin ɛls de we wi nɔ sabi, na apɔlɔji i tɛl wi bɔt. So aw dɛn, if na apɔlɔjayz dɛn gɛt fɔ apɔlɔjayz at the end of the day, if dɛn fɛn dɛn gilti, dɛn way di Speaker of the House de go to an extent fɔ tek di taytul frɔm di pɔsin na palimɛnt? Way di Speaker of the House fɔ tink se in fɔ go to da ɛkstɛnt ɛn tek di taytul? We, according to di public education man, se na apɔlɔji dɛn gɛt fɔ gi. Dat na wetin i se. Mek wi kɛri ɔn fɔda. Honorable Indolo Moiwa Gevao. I se, "Mi nɔto bishɔp, mi nɔto rɛvɛrɛn, mi nɔto pastɔ. Bɔt mak mi wɔd, if dis neshɔn kɔl Sierra Leone, dis neshɔn we de si ɛvritin de apin na di palimɛnt, we in tɔk bɔt, fel fɔ kam to in ed ɛn stand wit am na in yon difɛns ɛn alaw am fɔ bi pɔnish bikɔs in tɔk di tru, agoni go bifɔl di neshɔn we in kɔl Sierra Leone." A tink di las pat ɔf agoni go fɔl pan Salon, Bikɔs in tɔk tru, dɛn pɔnish am fɔ in tru we i tɔk. If wi backtrack ɛn luk bak ɔl di tin dɛn we dɔn apin na palimɛnt. Oke, mebi da tɛm de, i nɔ bin rɛdi fɔ tɔk yet. Na naw i rɛdi fɔ tɔk. I dɔn tɛl wi se i de ripit am se kɔrɔpshɔn de na palimɛnt. That's fine. Wi ɔl no, sa. IGR ɛn CAL, dɛn kam awt, dɛn tɛl wi se kɔrɔpshɔn de de. Bɔt wan tin we wi fɔ ɔndastand na ya, dɛn nɔ pul am kɔmɔt na palimɛnt o. Ivin Honourable Tawa, dɛn nɔ pul dɛn kɔmɔt na palimɛnt. Dɛn nɔ se una kɔmɔt na ya, lɛk aw dɛn du dɛn 10 palimɛnterian dɛn. Nɔto in dɛn du. Nɔto in dɛn du. But rather, di kɔmiti dɛn we dɛn de chia, na dɛn kɔmiti dɛn de, na in dɛn se, oke, una wetin? Unasɛf kam tek lɔng bɛnch. Chiaman fɔ dis kɔmiti, chiaman fɔ dat kɔmiti, chiaman, oke. Bikɔs ɔl those chairmanship, i kam wit in yon ɛyɛ, i kam wit in yon kpɛkpɛkpɛ, i kam wit in yon luxury, i kam wit in yon chia we de rɔk. Dɛn kɔmiti dɛn de. Yu go se, oke, we dɛn dɔn pul yu de, dɛn jɔs go tek di lɔng bɛnch. Du as usual. We tɛm rich, dɛn nɔ stɔp yu se yu nɔ go tɔk. We dibet tɛm kam, we dibet tɛm kam, yu kin tinap, yu tɔk. Dɛn nɔ stɔp yu. Bɔt wetin na di rol as chiaman na dɛn kɔmiti ya? Is it that di fɔnkshɔn we yu de provayd fɔ di stet, na in yu nɔ wan lɛt go, ɔ na dɛn ɔda tin dɛn we sɔrawnd di chiamanship, na in yu nɔ wan lɛ dɛn pul kɔmɔt frɔm yu? Because there is two difference here, right? Honourable Ibrahim Tawa Conteh, in na in luk pin, i se, bifo una kam twist mi an, mi a nɔ want egen. Bikɔs wetin du, na kɔrɔpt praktis dan de. Take note. Bifo una kam twist mi an ɛn mek a du wetin a nɔ sɔpoz fɔ du, mi nɔ want dis chiamanship. A de pul mi an. Few, few. Dat na Ibrahim Tawa Conteh. Hindolo Gevao. Yɛs, i go tɔk na BBC se palimɛnt kɔrɔpt. Dɛn se, oke, bikɔs yu go tɔk yanda, wɛl, dat chiamanship we yu gɛt, wi de pul yu kɔmɔt de. Dɛn bikɔs dɛn du am so, i se, o, agoni go bifɔl di kɔntri bikɔs wetin du, pipul dɛn fɔ kam stand wit am, mek dɛn put am bak pan di chiamanship. Tawa se, una wan twist mi an, dis chiamanship, a nɔ want am. Hindolo Gevao se, palimɛnt kɔrɔpt, dɛn se, wɛl, dis chiamanship we wi gi yu, wi de tek am kɔmɔt na yu an. Yu de gɛt wetin a de tray fɔ pɔtre na ya? Di tu kes dɛn we wi de luk at naw, as to mi yon vyu, di tu kes dɛn we wi de luk at, dɛn luk simila, bɔt dɛn gɛt sɔm ishu dɛn. Ibrahim Tawa Conteh, i dɔn tɛl wi frɔm ɔnset se, i se dis palimɛnt, dɛn nɔ biliv pan pipul dɛn we gɛt di abiliti fɔ chenj di status quo ɛn rɛdi fɔ du tins rayt. Wetin na di status quo? Di kɔrɔpt praktis na di palimɛnt. Na in i de tɔk bɔt. Di kɔrɔpt praktis we de na di palimɛnt. I se in kam, in kalkyuleted, in de wet fɔ dɛn, in go go de, i go du wetin i gɛt fɔ du de. I go tɛl dɛn wetin i gɛt fɔ tɛl dɛn. Ɛn mi, if na mi, a go go, a apɔlɔjayz, bɔt dat nɔ go chenj. If a si kɔrɔpt praktis, a go stil tɔk am. Yu tink na apɔlɔji dɛn want? Yu tink na apɔlɔji dɛn want? Bɔt egen, yu go se, wet o, di chiamanship we dɛn pipul ya de tek, na bikɔs dɛn no se i ebi, dɛn vɔys i ebi dan jɔs an ɔdinari mɛmba. Dɛn wan go wan wɔnda se, oke, sɔntɛm na in mek wi nɔ de yɛri KKY so. Ɛn? Sɔntɛm na in mek wi nɔ de yɛri am bikɔs frɔm we dɛn mek insɛf chiaman, i nɔ want natin we go ambɔg da in chiamanship de. Ɔ sɔntɛm na wi we nɔ de fala am, na wi nɔ de lisin in vɔys, na wi nɔ de yɛri in vɔys. Sɔntɛm na wi. Being a chairman na palimɛnt. Not being a chairman na palimɛnt. If to se nɔto fɔ blo wisul. If fɔ se nɔto fɔ blo wisul, nɔto fɔ se Honourable Indolo Gevao go tɔk se kɔrɔpshɔn de na palimɛnt. Dɛn di spika kam se, oke, wɛl, wi de chenj di chiamanship. A nɔ tink se wi fɔ bin gɛt de tɔk bɔt dis rayt naw. Bɔt na di rizin biɛn di changing the chairmanship, na in briŋ dis kam. Sɔm man go se, oke, why not just aksɛpt wetin Ibrahim Tawa Conteh du, di Honourable, ɛn se, oke, it is what it is. Since una nɔ want pipul dɛn fɔ bi truthful, ɛn? Una nɔ want pipul dɛn fɔ bi truthful, so that's fine. Mi, a giv ɔp. But to the extent, wetin mi de se na ya is this. Di Honourable, mebi i gɛt bɔku tin dɛn we i no, we i nɔ tɛl wi, we mek i nɔ wan kɔmɔt insay da chiamanship de. Dɛn difrɛn kɔmiti dɛn we i na chiaman ɔf, i nɔ wan kɔmɔt de bikɔs sɔntɛm i gɛt bɔku tin dɛn we de apin de we i nɔ tɔk yet. Wɛl, we a stat bak, a bin aks se we di C4C, we di ɔda NGC, we di APC dɛn. Bɔt rayt naw, di aw di gem de ple, dɛn tu ya, na dɛn na di scapegoat fɔs for pointing out corruption na palimɛnt. Ɛn a want fɔ mek wi ɔndastand wan tin. In Sierra Leone palimɛnt, ɛn? Dɛn wan dɛn de sabi kawnt to wan. Dɛn sabi kawnt to wan. And in this case, luk am fayn, yu go si se di ɛntaya palimɛnt, dɛn dɔn kawnt to wan fɔ castigate dɛn fo pipul ya, ɔ di tu pipul dɛn we de tɔk bɔt kɔrɔpshɔn. Indolo Gevao, i se pipul dɛn de we na fred dɛn de fred fɔ tɔk. Fred, na in dɛn de fred fɔ tɔk, bɔt dɛn no se wetin in de tɔk na tru. So dɛn pipul dɛn de we no se wetin Indolo Gevao de tɔk na tru, yu wan aks egen se way mek dɛn de fred fɔ tɔk? Because of the corrupt system na di kɔntri. Egen, dis palimɛnt, dɛn dɔn ratify a lot of government institution dɛn laws dɛn. Bɔt dɛn nɔ de ɛva tink sɛf fɔ tɔch wi kɔnstityushɔn. Bikɔs wetin du? I de aid and abet dɛn fɔ ɔl di kayn yuki yuki biznɛs we dɛn de pan. Ɛn i dɔn tan lɛk se it's so normal that ɛnibɔdi we tray fɔ spik agens wetin dɛn de du, wɛl, yu go gɛt dɛn fɔ contend with. Ɛn yu no wetin dɛn de tray fɔ du so? Na di men rizin na de we mek dɛn ɔda pipul dɛn de fred. If di palimɛnterian dɛn we fil se dɛn gɛt so mɔch pawa, di palimɛnterian dɛn we de fil se dɛn gɛt so mɔch pawa, di palimɛnt ebul kam fɔ dɛn, let alone yu, yu ɔdinari man. Yu go ebul stand? Yu go ebul stand? Nɔ, yu nɔ go ebul stand. Bɔt tɔk ɛn go, tɔk ɛn kam, Hindolo Gevao, di Honourable Ibrahim Tawa Conteh, dɛn tray fɔ chenj di status quo na palimɛnt. Ɛn wi want fɔ si aw dis gɛt fɔ ple te rich dɔŋ. Bikɔs wetin du? Na pɔsin, Abass Bundu, pipul dɛn wi ɔl sabi. If yu dɔn de fala istri, yu no udat na Abass Bundu. Ɛn dɛn tu pipul ya, na dɛn fɔs tɛm fɔ go palimɛnt. Na dɛn fɔs tɛm fɔ go palimɛnt. So wetin dɛn want fɔ du? Dɛn want fɔ so dil wit dɛn dat ɛnibɔdi nɛks tɛm we kam, aw yu si dɛn ple wit dɛn wan ya, na yu go fred sɛf fɔ tɔk. Yu go fred fɔ tɔk. E, insay da mitin we dɛn go plan aw fɔ dil wit dɛn, dɛn dɔn se, yu no wetin? Yu no se na dɛn fɔs tɛm. Ɛn rayt naw, yu no se di yɔŋ pipul dɛn, dɛn de tray fɔ kam insay pɔlitiks, ɔ nyu pipul dɛn de tray fɔ kam insay pɔlitiks. So if wi nɔ dil wit dɛn wan ya prɔpa wan, wi go lɔs wi grip we wi gɛt na palimɛnt. Ɛn ɔntil pɔlitikal pati, a tink, oke, mek a nɔ tɔk kwik bikɔs di SLPP nɔ kɔmɔt yet. Rimɛmba frɔm Honourable Paran Tarawally ɛn Honourable Ibrahim Tawa Conteh, we di National Publicity Secretary bin go, Laya Lawrence Leema, we go na AYV. So sɔntɛm afta da backlash, bikɔs yu no se backlash bin kɔmɔt bɔku. Sɔntɛm na in mek dɛn nɔ put mɔt pan dis yet. Dɛn lɛf dɛn, lɛ dɛn si aw palimɛnt go andul dɛn wan. Bɔt trɔst mi, di pɔlitikal pati dɛn, dɛn an dɛn, dɛn de ɔnda dis. Di pɔlitikal pati dɛn, dɛn an dɛn, dɛn de ɔnda dis. Ɛni kayn disishɔn we yu si dɛn gɛt fɔ tek, na wetin di pɔlitikal pati dɛn se, na in go apin na ya. Bɔt dis wan, i jɔs ɛkspoz wetin di pipul biliv se de apin na palimɛnt. Ɛkspoz am. Lɛ wi si aw dis wan ɛnd ɔp. Tink dɛn se na sɔspɛnd dɛn sɔspɛnd dɛn. Bɔt di spika se mek dɛn luk fayn fɔ si fɔ ful ɔp dɛn gap dɛn de. If yu de sɔspɛnd sɔmbɔdi, afta yu fayndins, yu go ayda riinstet am ɛn ɔ se, oke, wɛl, wi fɛn yu gilti, wi nɔ want yu na da chia de egen. Or is it that Honourable Gevao ɔlrɛdi no se dɛn gɛt fɔ fɛn am gilti? To an extent, yu go se yɛs, bikɔs i dɔn se di tin dɛn we i tɔk fɔ mek pipul dɛn kam gri wit am, di pipul dɛn we no se na tru, dɛn fred fɔ tɔk. We mek i luk lɛk se naw, bra, na yu tɔk, you are on your own. You are on your own. Na in dis. Salone, yu aks egen, where are we heading? If wi gɛt dis kayn palimɛnt, jɔs lɛk aw Marcella Samba se, i se na di palimɛnt dis we wi gɛt o, bɔt aw wi go sev di palimɛnt? Aw? Wi go rawnd egen, aks di sem kwɛstyɔn. How can we save the current parliament, dis fift palimɛnt we wi gɛt? According to Marcella Samba, dɛn pul spika, dɛn pul 10 ɔpozishɔn MPs dɛn. Di spika, i go to di ɛkstɛnt, i se i de tek taytul frɔm ɔnɔrebul mɛmba dɛn because of an allegation. Pastɔ dɛn bin gɛt fɔ se, bra, yu gɛt fɔ slo dɔŋ. If wi palimɛnt kɔrɔpt, if wi gɛt a rɔng palimɛnt, do you think wi go gɛt a correct and positive country? I don't think so. I don't think so. If wi gɛt a kɔrɔpt palimɛnt, wi nɔ go gɛt a tru ɛn kɔrɛkt kɔntri, bikɔs di lɔ dɛn na insay de. Ɔnɔrebul Gevao tɛl wi se pipul dɛn de go put, dɛn de gi mɔni, dɛn de gi ɛnvlɔp fɔ mek dɛn apruv dɛn. Ivin to dɛn yon bɔjɛt, dɛn de go brayb fɔ mek dɛn apruv dɛn bɔjɛt. Pɔsin go brayb fɔ mek dɛn apruv in bɔjɛt, i go ebul du di wok? We fɔs ɔf ɔl, i gɛt fɔ pul wetin i bin go brayb na palimɛnt, i gɛt fɔ pul am de. Fɔ mek dɛn gi pɔsin pozishɔn, i de go brayb. I go gi ɛnvlɔp. So we dɛn gi am di pozishɔn, wetin da mɔni we i bin spɛn, ɔl am de na ɛkspɛnsis. Di ɛkspɛnsis dɛn we i gɛt fɔ keta fɔ. So yu si aw di kɔrɔpt palimɛnt, aw i de gi wi di kayn kɔntri we wi gɛt? Bikɔs di lɔ dɛn we dɛn de mek de, di tin dɛn we dɛn de mek, i nɔ kɔrɛkt. I nɔ kɔrɛkt atɔl. Palimɛnterian dɛn, di wan we mi wan lɛf wit una. Lɛ wi si ba. Ɛnibɔdi we dɛn se, ilɛk na tɛmpɔrari naw, na fɔɛva naw, we dɛn go nɔminet se mek una go tek ova dɛn chiamanship dɛn de, na una na di prɔblɛm. Ɛnibɔdi we tek am, wi no se na dɛn na di most kɔrɔpt wan dɛn. Lɛ wi bigin se dis naw. Usay Ɔnɔrebul Tawa dɔn kɔmɔt, usay dɛn dɔn pul Ɔnɔrebul Indolo Gevao, ɛnibɔdi we palimɛnt chuz naw se kam de, yu go, yu aksɛpt da sit de, you are as corrupt as di palimɛnt we wi gɛt. Bikɔs dis na di tɛm we una fɔ stand wit dɛn pipul ya. Se nɔ, wi nɔ de tek disit, una du una fayndins dɔn. So at least dɛn go ebul fɔ diliva. Dɛn go ebul. Bɔt my dear, Salon palimɛnt, we yu si dɛn dɔn tay bagin fɔ dɛn pipul ya. Naw wet lɛ wi yɛri udat go tɔk from the other side. They don't. Dɛn nɔ de tɔk. Bikɔs dɛn de fred mek dɛn nɔ gɛt into the black book of the pa na di os. Ɔnɔrebul Abass Bundu. Wetin de we wi yay nɔ dɔn si? Bɔt nɔto se bikɔs wi dɔn si ɔl dis, i fɔ kɔntinyu. Nɔto se bikɔs ɔf dat. Ɔnɔrebul Indolo Gevao, if yu no mɔ, de tɛl wi. Yeah? If yu no mɔ, tɛl wi. Bikɔs yu fɔ se yu dɔn kam awt, yu dɔn ivin mek ɔdio. Bɔt that's where de lɛf di kɔntri, de saful. Nɔ tek yu amatka ɔ tampa di kɔntri. Bɔt if yu fil se yu no mɔ, we mek yu fil se agoni go bifɔl di neshɔn, bikɔs sɔmtin de we yu no, we wi nɔ no, pliz tɛl wi. Pliz tɛl wi. Bikɔs sɔntɛm na sayn i de sɛn fɔ se agoni go bifɔl di neshɔn we kɔl Salon. Bikɔs sɔmtin de we i sabi we de apin na palimɛnt. We mek sɔntɛm na bikɔs in prɛzɛns de de, na in de blɔk dɛn. So sɔntɛm we dɛn pul am naw, na da tɛm de da agoni de go kam. So Papa, if yu sabi am bifo di agoni kam, yu dɔn bigin tɔk. So wetin egen? Jɔs kɔntinyu nɔmɔ fɔ tɛl wi. Jɔs kɔntinyu. Bikɔs Ɔnɔrebul Tawa in dɔn se in de kip kam, in de wet fɔ dɛn. Yu naw, yu dɔn go, yu dɔn tɛl wi. So kɔntinyu, sa. Nɔ, nɔ jɔs se sɔntɛm, o, lɛ i nɔ bi o, na so, sɔntɛm na sɔntin yu sabi. Papa, if yu no sɔntin de, tɛl wi o. Mek wi no. Yu dɔn se yu nɔto pastɔ, yu nɔto rɛvrɛn, yu nɔto bishɔp, yu nɔto natin. Bɔt mek wi mak yu wɔd. Na sɔntin yu no? If yu no, tɛl wi. Bikɔs yu tɔk wit kɔnfidɛns. So sɔntɛm yu prɛzɛns de, na in de stɔp dɛn. So sɔntɛm if dɛn pul yu kɔmɔt as chiaman, dɛn bring ɔda pɔsin, dɛn go ebul gɛt a smut rayd. tɔk am wan tɛm o, yu nɔ go wet we di agoni kam, yu se, na dis a bin de tray fɔ se agoni go kam. Duya, Lunta, na di wɔd dat. Wi go de bak tumara. As always, ɔl wi want fɔ Salon na di bɛst. Dave Katie se, bɛst na relative term. I se, sɔm man bɛst, i nɔ kɔrɛkt to ɔda pipul dɛn. Lɛk rayt naw, Abbas Bundu go tɛl yu se na di bɛst tin i de du so. Nɔto so? I fil se na di bɛst i de du fɔ Salon palimɛnt. Dɛn wi se da bɛst de nɔ kɔrɛkt. Situation Room se na lɛk sosayti. E, da say de wi go lɛf am fɔ Satide. Bɔt wi want a kɔrɛkt palimɛnt we go ebul gɛt. A wish, o, aw a wish se wi bin de tɔk bɔt aw dɛn de tray fɔ di palimɛnt de fɛt fɔ di pipul dɛn fɔ gɛt 24 awa layt, fɔ mek payp bɔn wata de ɛvri say na di kɔntri, fɔ mek gud ɔspitul de. A wish na da kɔnvaseshɔn de wi bin de gɛt so. Bɔt aw fɔ du? Nɔto in. Bifo dat, aw dɛn de fɛt dɛnsɛf insay de se kɔrɔpt, nɔ kɔrɔpt. May God save Salon. Wi go de bak tumara. Till we meet again. Triple A se, tata.